chimh a ṭha tuk. A huap a kau tukmi kong a si tiah ka ruah. Mah kong ah hin Baibal bia hi a tling dih ko tiah na ruat maw? Asiloah detail te ṭial ahcun a tampi a si lai tiah dah na ruah? Hal duhmi cu Baibal bia hi a tling ṭhipṭhep kan ti lai maw? Asiloah cauk a si caah a herh bik vial Pathian bia langhtermi a si kan ti lai dah? I lawm tuk hringhran. Biahaltu zong a thiam tuk tiah ka ruah. Cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi i phuannak dingah, pennak i phuannak dingah a donghnak si cang. A dang ra ding an um ti lo. Jesuh Khrih ah a tling. Tiin in let ning law, cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi vancung pennak cawlcanghnak vialte kan ṭialmi nih khan a zat naisai lo. Baibal ah tampi tang rih. Cun Jesuh ah hin a tling tikah Hebru dal khatnak, caang khatnak, caang ruk tiangah fiang tein a kan cawnpiak cang i cucaah Roman Catholic lebang nih cun an zumh ning ah hin biathlam hnu in cun biathlam kan timi tu Revelation mu biathlam hnu in cun prophet phuannak an pom ti lo. A um zongah zeitik hmanh ah Bible ah khumh ding in an ṭial piak ti hna lo. Cucu fel tein kan hun i chinchiah awk hin ka duh ngai i cucaah cu vancung pennak cu a muru cu Jesuh Khrih si kan ti cang caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih hin a tlingmi a si i amah belte hi vawlei i vancung pennak nun chungah tu kan nung cang i asinain a tling khitkhet te dingmi amah he zungzal nunnak hi kan nunṭi dingmi a voi hnihnak a rat i zei kan tingah donghnak a kan tuahpiak ni tikah khin tlamtling chinchin in a tling te dingmi a si caah ṭial chap ding a um ti lo cun phuan chap ding a um ti lo i kan Bawipa Jesuh Khrih a tling cang ti tu in ka vun leh duhmi si lunglawmhnak tampi ka nei. Khat tete ma zama. Pahnih in khan ka hun rel lai i pakhatnak ah vancung pennak hi tuahṭuannak zeihmanh a herh lo. Kan zumh ahcun a za ko. Tuahṭuannak dinnak hi cu taksa nun chung thluachuah caah a si ti cawnpiaknak hi fiang deuh in na kan chim kho hnga maw? Hihi HBA ramchung pastor te zong nih nan chimmi nan cawnpiakmi kan theih i cucu fian kan duh ko. Cucu pakhatnak. Cun pahnihnak ah atu lio internet chan ah hin vancung pennak chung cawlcanghnak hi zeitindah kan i tel khawh ve lai? Kai lawm tuk hringhran. Hal phu te simi tuahṭuannak kongah tampi kan chim tikah hal ve hrim dingmi a si. Sinain pakhat te hun fianter ka duh ve mi zeidah si tiah cun zumhnak kan timi hi tuahṭuannak a si cu. Mah zumhnak hi theory a um lo ti kha van nolh ṭhan ning mu. Zumhnak cu a tuah in tuahmi ah a langmi a si i cu a langhnak pakhatnak cu Pathian ai bochannak, ai hngatchannak ah nawlngaimi a sinak ah Pathian duhnak a tuahnak ah khan a zumhnak theipar a lang. Cucu kan pipu hna nun ah kan hmuh i annih nih Jesuh Khrih an zumh i zumh awk tlak tein an um ruangah nangmah le keimah nihin ni ah an theipar kan si. Cucaah cun tuahṭuannak kan ti tikah hin zumhnak kan ti tikah hin tuahnak hrimhrim a si ti kha philh lo dingah kan van duhmi si. Abel kha a zum tiah Baibal ca ah na hmu lai lo. Genesis chungah rel lo Abel kha a zum tiah na hmu lai lo. Ai ṭial rim lo. Asinain Abel zumhnak le a tuahsernak asilole Abel a tuahsernak kha Hebrew cakuat nih tehte a va kan khaan tikah Abel nih khati lunglawm te rai a thawi khawhmi kha zeiti Baibal nih zumhnak a si tiah a kan cawnpiak. Kan lung ai lawm. Cun pakhat cu atu lio internet chan ah vancung pennak chung cawlcanghnak hi zeitindah zeitindah kan i tel khawh ve la? Ṭha ngaimi biahalnak si. IT kan herh lo tinak si lo kan herh bak. Asinain nu le pa u le nau hna biar kan rit hnu i IT hman cu a nuam lo ngai. A reltu caah lung a nuam lo. Cun IT hman a thiam lomi nih ningcang lo in ca an ṭial tikah media nih anmah tein ethic an timi zulhphung an zulh lo tikah zeitluk in dah mipi an kan hrawh khawh. A. A si lomi thawng an fir, a si lomi thawng ningcang lo in kan thanh, a si lomi i puhnak te hna an ṭial tikah zeitluk in dah ngaihchiatnak a chuah khawh. Cucaah cun IT kan hman tikah lungfim tein le Pathian thangṭhat buin kan hman lai. Thawngṭha bia chimnak ah kan hman lai. Bia ṭhaṭha chimnak ah kan hman lai. Cun sining kan i hrawmnak, bawmh kan i halnak zongah ningcang te kan hman ahcun sullam tampi a nei khomi si. Cu chungah van i ralrin tuk awk a simi cu an ka hmu lo ai pat tiah duh paoh in caṭial le duh paoh in cathlah hi cu kan ngakchia tuk ti a langhnak hi a tam tuk i a bik in ramthumnak a phan cangmi nih hin bia an rit hnu ah caṭial an hmang. Rel a nuam lo tuk i sik le velhnak tiang in a chuak kho. Le cucaah cun internet kan timi vialte, IT kan timi vialte hi fek ca dangdang zongah ṭhahnem santlai te tu zong kan hman cuahmah i phun tampi in hman khawh si. Pathian sunparnak ca zongah a si. Tahchunhnak ni thaizing ah Thawng nih sia Thawng Thawng nih Salai te he a phungchimnak Bible cawnnak a van kan tuahpiak tikah zeitluk in dah ṭhathnem kan i lawm ning ti awk ṭha si lo. Na a hmanzia thiam kha a biapi tuk i pehzul in hmanzia zong thiam ko hna u sih. Pathian thinlung tein ca kan ṭial lai te ah hin kei ka tuah tawnmi pakhat te ka chim ve hmanh lai cucu cawn awk a tlak tlak lo cu ka hngal lo nain ca hi ka thlah pah ve tawn i phungchimnak maw si lo le zei kan ti hnga thil kan ruahmi pakhat khat zong hi internet i ka hmeh lai te hin ṭha in thla ka cam ta. Bawipa hi ka thlahmi nih mi a rawhtertu si sual nak hnga lo na lamkaltu tu ah ṭha tein ka hman piak ko ti hi thlacamnak tein ka thlah tikah sullam nei ve rua tiah ka ruah i hi biahalnak zong ah lunglawmnak tampi ka nei ti kha ka van leh duhmi si. Ka lawm. Ni lawm tuk tu cu sia thawngpa an rak halmi kha kan rak rel lai. Hallelujah hi a sullam zeidah a si? Laiholh in a um hnga maw? Baptist nih kan hman ve awk a si maw? Hman a poi lo ahcun zei zawn ah dah hman a si hnga? Hlasak tikah le solo a sami an um tikah kan kut asiloah kan ke te a cawl pah ve tawn. A cheukhat dil in kutke a cawltermi, a laammi an um pah tawn. Aa khat ko kan ti lai maw? Laam taktak cu a sual deuh kan ti lai maw? Cun a pahnihnak, thla kan cam tikah aho min hmanh hmang loin kan in hal Pathian tiah thla a cammi an um tawn. Amah cu si rua lo. Hihi zeitindah na ruah? A cheu nih thla an cam ve tikah Jesuh min in kan in hal an ti ve. A cheu nih Jesuh min ah tiin an cam fawn. Zeitindah na ruah ning a si? A cheu nih Jesuh Khrih min in tiin an cam ve. Zeitindah na zumh ning a si? Mah pahnih te cu an lehnak caan si lai. Vei Hallelujah kong kha tuzing ah fiang tein ka chim cang ko caah khan kan let in lai lo. Ngaithiam ko. Cun solo an hun sak i ngaih nuammi mu ngaih nuammi timi hlam cu cun kan nunnak i rian a ṭuanmi bia a chimmi hlam cu ngaih nuammi nih na pum an hin khan cun ka kha cu ngaih a nuamh ruang khan a si hnga. Asinain Thiang Thlarau khan na thinlung a rian a ṭuan i a hlasakmi nih khan ṭhawnnak aan pek i na cawlcangh tikah cun na cawlcanghmi kha naa sum khawh lo ahcun laam ko. Na kiangkap kha hnorsuang hna hlah. Kannih cu kan laam ahhin mi sawm kan hmang. Cun mi kha yan na laam ve lo ti kan hmang. Cun tu tu nan halmi hallelujah nanmah te au ko ding kha mi nih kan sawm cu. Kan au lo tikah nan kan mawhchiat cu. Maw kha bantuk kha ṭha lo. Pathian dawtnak kan theih ning hi kan ṭhen ning kan i cawnpiak ning aa khah cio lo tikah cheukhat a sual khunmi tiah hei ti ko si mu sual lawngte kan si ko. Cu pa nih Pathian dawtnak a theihmi le hmaan tein Bawipa biakinn ah a chuak a lang i Pathian dawtnak a theimi nih an tem ning dawtnak kha aa khat lai lo. Mah belte emotion ruangah an hin a si ahcun tlau foi te mah kha maw emotion kan ti ka lungthawhnak maw lungthawhnak lungthawhnak hi a ṭha tuk nain a man zia kan thiam lo cu ṭihnung tuk. Cu na lungthawhnak cu commitment timi rianṭuannak pekchanhnak sacrifice timi Pathian ca i pekchanhnak nih a zulh lo ahcun na lungthawhnak cu mengkhat na kal kho lai meng hnih na kal kho lai lo. bantuk tete kha kan thleidan khawh ngai a hau i cucu ya lam thengmang na duh ah lam ko ngat keimah nih keimah ruahnak ah mu lam ko cun lam loin na lung chung tein Bawipa na thangthatmi kha na kut te zong beng ko ngat tho um lo a ri khi awk um lo naa lawmhmi kha a ṭha tuk a ṭha tukmi a si asinain kha naa lawmhmi te kha nih khan na nun kha aan sersiam ṭung lo ahcun naa lawmhnak lawng a dih ahcun mah kha a ṭha lo Pathian dawtnak kan timi cu a nung i thlaici dawtnak thlaici kan timi cu a nung i a thei a tlai timi te kha biahaltu sinah hun leh ka duhmi ka si. Thla kan cam tikah Jesuh nih ka min in Pa sunparnak cu a langh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu tiah Jesuh nih a kan ti caah aho kan si ah thla kan cam tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fial ning le a kan cawnpiak ning tein Jesuh Khrih min in Jesuh min in timi le Jesuh Khrih min in buai hlah u aa khat ko. Hihin buai ding um lo. Jesuh min in thla kan cam a ṭha. Jesuh Khrih min in thla kan cam a ṭha chinchin. Mah kong khan buai ding um lo. Mah kong ah halmi pakhat tem ca mah kha kan leh cia hna timi kha mu. Mah cun thla kan cam tikah Jesuh Khrih min te khan hal ko hna usih. Maw? Kha ka lawm. Pakhatnak ah Matthai dal nga cangriat chung Pathian bia bantukin Khrihfabu dang soituk le midang midang comi thlarau soituknak nih midang thlarau soituknak hi Pathian a kan hmuhter hnga maw, na kan fianter kho hnga maw? Cucu pakhatnak. Cun pahnihnak ah tlangcung cawnpiaknak hi a dihlak in minung zulh awkah maw pek a si? A unau mihrut a timi cu hell tlak dingah aa tlak timi hi ahodah a luat kho kun hnga? Wow. An biahalmi cu nanmah van let cio tuah u. Kan i lawm tuk hringhran. Matthai dal nga caang riatnak hi a biafang cu lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai timi Baibal caang a si i midang nih an tincomi thlarau va soipiak kha maw phundang in va chimpiak kha ṭha maw cucu lungthian lo si sual hnga maw ti khi siaher tein a van kan halmi si rua tiah ka ruah. Lungthin a thiang taktakmi nih cun midang cu an soi lai lo tiin ka van leh ko la aw. Lungthin a thiang taktakmi nih cun midang kha an soi siang lai lo. Tuzing ah kan chimh cang hna kha Sia Duh Kam nih Laimi a hmuh hna tikah an i daw tuk a ti ti cang kha kan i si siang lai lo, kan i soi siang lai lo, kan i thangchiat siang lai lo kan ti cang kha mu. Kha bantuk lungthin a thiangmi hna nun nih Pathian nih an nun a uk tikah kha bantuk kha an tuah lo dingmi si an tuah hmanh ah tlangcung cawnpiaknak ṭhiamṭhiam ummi ngaihthiam khawh ding khi si la mu. Kan ngaihthiam hna lai ti kha i a caan caan ahcun Thiang Thlarau laksawng kong an tincomi tlawmpal te van chimnak tutan ah a pelpawi um rua ka ti. Tahchunhnak ah holh theih lo ti bantuk kong hrawnghrang van chimmi ah khan na lung ah um rua ka ti le a herh le sia thawngpa nih a chap te lai i a kan chim duh bikmi cu vei si rua ka ti. I hngar hlah u ti kan chim duhmi si rua tiah ka ruah. Thlarau laksawng ka vai hngar len hlah u. An pek ciami te um ve ko kha khate kha lunglawm tein hmang ko karhter ko tiah kan chim rua tiah kei ka lungfian ning si. Vai hngar len kha a ṭha lo ti na kan cawnpiak deuh le a kan soipiak tin cun ka ruat bak lo ti kha ka van nolh duh le RC lamah zong nih a kan chappiak te lai i cun a unau mihrut a timi hi a hotel kan luat kho hnga maw ti bak si le hi Bible biafang hi Matthai dal nga caang 20 le caang khat caang 20 le caang hnih kan rel tikah a cunglei bik ah lai na nawng lai lo tiah Bawi Jesuh Khrih nih a van chimmi in ai thawkmi si. Nawlbia pahra cun lai na nawng lai lo tiah cawnpiak na si. Asinain kei nih cun na ti na unau kha na hua hna lai lo ti si cu. Lai nawn cu chim lo huat hmanh a kan siang lo. Bawi Jesuh Khrih tlangcung cawnpiaknak nih hin Moses nawlbia kha chunglei in nunnak in a fianter tikah cun lainawn cu va chim hlah. A huat hmanh na hua lai lo. Cu pinah na hmur na lei vialte nai sum lai i na u na nau kha mihrut na ti lai lo ti si cu. Cu bantuk na ti cu hell tlak awk nai tlak ti tiang in a kan cawnpiak tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih nawlbia pahra chung i pakhat ai telmi maw na va cungah na uire lai lo maw na nupi cungah na uire lai lo ti kha a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih nih zeitindah a ti na thinlung hmanh in na sualpi lai lo ti kha dawh si cu le cucaah cun thinlung ram in a kan chimhmi a tling khunmi Bawi Jesuh Khrih nih dawtnak nawlbia, ngaihthiamnak nawlbia, i sumnak nawlbia, kan hmur kan ka kan leidang vialte kan i sumnak ding zong kan chim i chap ka duhmi cu James cakuat hrimhrim ahcun fak khun in a kan chimh. Hi leite a hme te nain kha ṭihnung tuk timi kong kan chim ding kha mu. Hi leite ruang han mi tampi kan i ṭhen kho cu mu. Le cucaah kha bantuk nan si awk si lo tiah a kan cawnpiakmi a si tiah ka zumh. Cu vial cu si ko seh ah van leh duhmi cu. Ni lawm tuk. Biahalnak pali, lehnak pali kan hon tuah cang i halmi nak hmanh in fiang deuh in an kan leh khawh tiah kan hmuh i kan i lawm tuk. Tu sia thawngpa halnak si lai. Micheu thla an cam tikah Pathian Bawipa tiah thla an cam. Pathian nih bawi a ngei ve maw? Na kan fian kho hnga maw? Lai holh ka thiam lo ca zongah a si kho. A pahnihnak, Exodus a ngan 15 a hme pakul 21 ah profet nu Miriam nih khuangte aa lak i Israel nu hna nih an zulh. Khuang tumpa in an laam tiah kan hmuh. Cu an laamnak cu thihnak in nunnak lam ah Rili Sen le Egypt ralkap kut chungin a khamh hnanak kong lunglawmhnak in a chuakmi a si caah an laam. Nihin kan chan ah kan Bawipa Jesuh nih thihnak in nunnak khamhnak a kan serpiakmi a cohlang i a ka khamh tiah a zum i aa lawmmi an laam hi a sual hnga maw? Biahal zia cu nan thiam bak. Hi bantuk hin cawnpiak zong thiam deuh law ṭha tuk hnga. Cun Bible rel zong hi i zuam u law vei a ṭha chinchin hnga. Uh, Laiholh zong ah hin kanmah zong hi Laiholh hi kan tlinh kho cio lo i uh, CACC hruainak in a hman ning cang atu linguistic team pawl nih an hun chuahpi i cuticun kan kal cuahmah kha a si i Pathian nih cun bawi hlei cu ngei lo ee. Pathian cu bawi vialte lakah bawi bik a si i a nungmi Pathian van le vawlei sertu a si. Mah belte Pathian ti le Bawipa kan Pathian hi cu thlacamtu nih daithlan in a cammi si hnga maw ti ka ruat pa. Biafang hi ruah pa hau cu mu. Cun hihi vei ah biahaltu na duh ning zong kan let kho lo men. A ruang cu holh he aa pehtlaimi si. Bawipa kan Pathian, a nungmi kan Pathian, dawtnak Pathian ti le cun Pathian tlawmpal i din selaw khoma mirang holh cun maw khoma ti che Bawipa kan Bawipa ti bantuk te khin cama khan cun vea a flow khi a hmaan ko rua tiah keimah nih cun ka ruah. Hi kong ah hin kei nih cun fak tuk in buai ding ka ruat lo. Mah belte catialtu biahaltu nih Pathian nakin a sang deuhmi Pathian i a bawi khi an um maw tiah biahalnak a si rua te ka ruah caah khan Pathian cungah cun bawi dang zeihmanh an um ti lo ti kha hun leh kan duhmi cu si. Cun aw ma cu si ko seh lo ti a dang kha cu holh kha si holh tu hi cu khua kip le hmun kip in kan rat tik ah hin aho holh i dah a hmaan deuh ti hi tu hi ruah hau cang. Cu dirhmun cu kan dir cang i kan holh hi a kah pia ngaimi dirhmun ah kan hung dir i hihi cu kan daithlan ruang le khi thlacamtu nih aa palhmi a si men lai tiah keimah pumpak cun ka ruahmi si. Tunai i Miriam te an lamnak kong kha ya cu a sualnak ka hmu lo ee. A ṭha tuk ka ti cu. Tuzing zong ka chim cang ko kha ta. I nan rak ṭial cang ca si. Lam ko u. Lam hi kan in thlauh hna lo ee. Nan ya biakinn thang lam nan duh. Mah cu ka let tau. Ya biakinn thang lam nan duh. Lampi zong nan lam ko lo. Eh ani cu Pathian dawtnak a thei i Pathian dawtnak Pathian lianngannak a hmuh caah aa lawmhnak aa lawmhnak a si tiah mi hmai ah ya nan lawmhnak nan langhter ko lo. A biakinn thengtheng te i rak ra i lam kha dawkaw ka. kan ruah hau timi cu si cu. Miriam nih hi rak lam hna hlah selaw rak ṭap hna selaw nan nih tak kan ṭap ve lai maw? Bia kan hal chin hna. Phunphun um cu Miriam cu ka chim cang kha musician a si i music tum a thiam tukmi ringawn tum a thiam tukmi a si. Mah ta cun amah nih khuang kha aa lak a tum tikah a hawi nu hna nih khan cu khuang tummi cu an lam. A lunglawmhnak in a chuakmi a si. Lunglawmhnak hi lam lawng a si lo. Mah cu kan ruah a hau. A lammi khi an i lawm bik hlei lo. Cun a ṭapmi zong kha an i lawm bik hlei lo. Lungchung tein ni huaha lo tein hmai pan te ummi zong khi an rak i lawmh tuknak a si ko. Cheukhat cu an i lawmh tuk in cabuai zong khuh ṭhut in zong an cumh ko. Lawmhnak hi tah ning kan chim tah ning tampi a um. Mah cun kan lammi hi keimah pumpak in a sual lo. Asinain mi hmai le Pathian hmai na lam tikah mi ca i dawnkhantu si ding cu keimah pumpak nih cun ka duh lo. Mi ca i zohchunh awk tlak si ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi si rua tiah ka ruah. Ha tuzing ah tam deuh ka chim cang ca khan cu vial cun a zamin le te ka ruah i nan i lungsi cahal biahaltu nih na lungsi sual lo a si ahcun a thli tein inn ah rak leng te law silole phone rak chawn te law kan i ruah ṭhan te lai silole Hakha ṭhawng te hei ti bantuk te hna khin Vaurawng ka fi ti bantuk hna i khawh si ko cu silo ma Ṭha ṭha ṭha. Kan i lawm. Vancung Pennak cu hi vawlei ah kan thinlung chung i ṭhatnak zumhnak nih a co khawhmi a si ahcun Baptist nih kan i ruahchanmi vanram, thih hnu kan phak te dingmi vanram Pathian Pennak he aa khat ko ti khawh a si lai maw? Asiloah hi vawlei vancung pennak cu vanram i kan phak khawhnak ding ca tawhfung tu a si kan ti lai dah? Kan fianh kho law kan i lawm kho hnga. Cun pahnihnak ah vancung pennak chungah kan luh khawhnak caah minung leikap in kan tuah dingmi pawl theih kan duh ko. Cun vancung pennak chungah kan lut, kan nung cang ti hi zeitindah kan i hngalh khawh lai? I lawm ngaingai. Hi tuante rak hal hna sila tam deuh zong ka ṭial ve hnga. Vai. Hi vancung pennak hi a phan cang cu mu kan sinah a um cang. A tling khitkhet maw tiah cu a tling khitkhet rih lo cu. Thihnak hi Bawi Jesuh Khrih nih tei cang, sualnak zong a tei cang. Maw sihmanhsehlaw zeiti kha daihnak kan chiahtak hna, vawlei nih harnak an pek rih ko hna lai ti ka lawm ah a ṭihtu rak ṭih hlah u, vawlei ka tei cang kan ti. Fiang deuh kan chim si ahcun Satan le a vancungmi pawl kha a dong lomi khur ah thlak an si rih lo. Cu thlak an si rih hlan ah ka pa Van Lian pa bia kan i hlan ahcun a meite tang rih le mu a meite nih a kan den lio rih si ve ci caah khan cucu hi vawlei hin tling khitkhet te kan hmuh khawh rih lonak a si. A caan a hung phak te tikah tling khitkhet te kan hmuh te lai. Cucaah nun ai pehmi si. Atu hin kan tem cang i kan nunpi cia cang i cun a ra lai dingmi caan ah kan pumsa a thih hnu i kan thlarau vanram i a kal tikah tling khitkhet tein kan hun co dingmi kan hun tem dingmi vancung pennak a si ti kha a tawinak tein nun pehnak in van langhter ka duh. Vancung pennak chungah kan luh khawhnak caah minung leikap in kan tuah dingmi pawl ti si i minung leikap in kan tuah dingmi pawl cu tu zong ah kan chim lengmang cang kha. Pathian kan zumhnak, Pathian kan i bochannak, Bawipa le khamtu si tiah kan zum i a fialmi vialte rian kan tuahnak leikap in minung lei nih ṭuanvo nganpi kan nei ve i vancung pennak chungah kan luh kan nuncang ti hi zeitindah kan i hngalh lai ti cu i hngalhnak kong tu cu a biapi ngaimi biahalnak si i uar zong ka van uar ngai. Tuan deuh zongah kan sia thawngpa zong keimah zong nih kan chim lengmang mi cu i hngalh tuk cu ṭihnung kan ti lengmang kha mu. Zeicah ti cu thil ṭha na tuahmi nai hngalh chung paoh cu thil ṭha na tuah rih lo tinak si cu. Thil ṭha na tuah i hngal lo lakin thil ṭha na tuah kha thil ṭha taktak tuah a si caah zeitindah kan i hngalh lai ti tikah le zeitindah kan i hnangampi lai timi zawn ah hin toidornak nun na ngeih chin lengmang nakin na hngalh lai tiah in let ko seh. Nikhat hnu nikhat Jesuh Khrih kan i pehtlaih ahcun kan i hmu deuhdeuh, toidornak lungthin kan nei deuhdeuh. A tawinak chim ahcun mithiang Paul bantukin misual bik ka si ti i hngalh chin lengmang nakin vancung pennak nun chungah kan luh i hngalh khawh a si. Ka nolh ṭhan lai. Ka za ve, ka ṭang ve, ka fim ve, ka za ve, ka thei ve, Bible ka hngal ve tinak kha si lo mu. Jesuh Khrih kan i naih deuhdeuh tikah cun zeidah si lai? Kanmah le kanmah kan i hmu deuhdeuh la kan santlaih lonak kan i hmu lai. Bawipa ka ngaithiam ko ti thlacam lo awk a ṭha lomi dirhmun a um. Ka ngaithiam ko ti peng ṭung i toidornak lungthin in mithiang Paul nih Timothy cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei nga zeitin dah kan chim. Vawleicung i misual mi vialte khamhnak ding ca hin Jesuh Khrih a ra timi hi a hmaanmi a si. Cu misual mi vialte lakah a sual bik le a ngan bikmi cu keimah hi ka si ti cu bantuk i hngalhnak kha vancung pennak chung kan luh i hngalhnak cu si tiin van in leh ka duh ko. Ka lung ai lawm. Kan i lawm tuk. Thla kan cam tikah maw Jehovah kan Pathian, maw Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih kan ti. Cu si ahcun maw Pathian kan Bawipa Jesuh Thiang Thlarau tiah kan ti ko lo. Cun kan donghter tikah Jesuh min in ti loin lunglawm tein thla kan cam Pathian tiah kan ti tawn. Timi khi a hmaan maw? Oneness le Trinity hmunkhat ah pulpit kan hmanṭi awk a si maw? Zumhnak in aa ṭhenmi kan si ko ṭung. Biakinn chung caan kan hman tikah keden le phanah phoih ta a hau ko, a hau ko maw? A hauh ko ahcun biakinn chung ciocio a tang ṭhumi zong nih a leng ah kan i phoih kan chiahtak dih ko lo. Cu vekvek ah sui ṭhi hna, sui ṭhi hnaton le sui kutdong hrolh hna zong chiahtak dih ko tah. Pulpit cung le a tang hi aa dang maw tinak nan rel khawh lo cun kan bawmh hna lai, kan rak rel khawh ko. Mak tuk eh. Saya Thawngpa cawnnak catlap 11 a tanglei bik i Pathian nih a duhmi a kan ruah, a kan chimh caan le a kan chimhmi theihnak caan na timi te hi a ṭha tuk. Zeitindah a kan chimh lai? A aw in maw kan lung chung i a chuakmi khi dah a si hnga? Pathian nih a kan ruah duhmi caan pek zong zeiti bantuk tein dah kan pek lai? Zeitindah a aw kan theih lai? Ka lawm. A thiam chinchin hoi eh. Kannih cu Trinity thumkomh Pathian a pom i a zummi a zummi kan si i Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau Pathian ti a si i cun Biakam Hlun chungah Pathian min cu Yahweh an ti, Jehovah an ti. Cucu kanmah nih kan pom ṭhiamṭhiam, kan cohlan ṭhiamṭhiam. Jehovah Pathian tiah thla a cammi kan tampi ko. Mah belte Yahweh Pathian ti belte kan chim lem lo. Sinain Pathian timi cu aa tel. Pa Pathian timi hi a hrampi a si. Cun cu Pa Pathian cun a Fapa Jesuh Khrih kha amah nih misual khamhtu dingah vawlei ah a hun thlah i cu Jesuh Khrih a thih a thih hnuah Thiang Thlarau kha a hun kan caah a hun thlah timi kha Bible ah kan hmuh caah a hrampi a simi Pa Pathian ti address maw leimu kha aa dawh bik ko lo maw a ṭha bik ko lo maw ti kha keimah ka hmuh ning ka ruah ning a tawinak in a biahaltu sinah hun chim ning law a tlin lo sual sile ka han ka u le pawl zong nih khan an hun ka bawmh te lai. Cun oneness le atu i kanmah Baptist hi ti hei ti ko sih maw? Ani oneness timi atu kan unau pawl UPC cu closed door system a hmangmi an rak si. Atu lio balte hi ka thei lo. Hlan ahcun UPC ah ahohmanh phungchimnak nawl pek a si lo. I chim thiam si lo. UPC phung a chim belmi cu keimah lawng ka si rua ti ka ruah. Anmah zong nih an ka ti. Nangmah lawnglawng hi kan tuanbia ah kan UPC Khrihfa phung bu ah phung a chimmi na si tiah anmah nih an ka ti ve. Asinain Hakha si lo, Norway a si. Cucaah Kannih cu innka kan on ko, rianṭuanṭi hawi, HCMF hruainak innka kan on ko. Mah belte kan cawlcanghnak ecumenical movement timi a biapi. Ecumenical movement chungah kan lut i ecumenical movement chungah cun unity in diversity tiah Mirang nih an ti. Kan i zumhnak ah kan zumhnak ah i dannak i khahlonak tampi um hmanh sehlaw Bawipa ram kauhnak ca kan i khahnak rianṭuanṭi khawhnak a um. Mah khakha te kha cherhchan in kan cawlcang ṭi HCMF hruainak in nihin hmun khat tiah rian kan ṭuan ṭi ko. Thleidannak um lo mah belte anmah nun kan i cawn awk ah a ṭha ko rua tiah ka ruahmi cu UPC a buainak nihin tiang ah um lo ti awk si. A ruang cu innka an khar. Lenglei evangelist dangdang an au hna lo. Mah khi kan tluk hna lo nak a si. Nannih kan nih cu innka kan on tuk i nizan ti ni ka chim bantuk kan tho a lut tuk i tu hi rungrul in khat dih cang hi. Ka peh rih lai ma? Za cang ko se te. Cun keden phoih phoih lo kong hi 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 ti chim ko ahcun Rengkun Khrihfabu cheukhat zong an rak buai. Rengkun Kawl biaknak chung in a ṭhangmi kan fale an nule le kan fale nih pulpit cung hi an pulpit cung an kai tikah keden phanah phoih kha an duh. Asinain Lai lei in Kawl lei a zuangmi pawl nih khan a hau lem lo ti kha si. Mah tikah Khrihfabu pakhat cu an buai i an i ṭhen deng tiang khan an buai. Asinain keimah nih cun a lang khin ka hei theihmi hna an si. Cu buai awk tlak lo i buai cu ka ti. Keimah keimah timi lungput nih kha an buai bikmi a si ko. Pathian nih Moses kha Moses nih a hun hmuh a hun naih tikah Moses rak naih ti hlah. Hi hmun hi hmun thiang a si. Na keden i phoi timi kha literal in maw kan lak lai? A chim duhmi dah kan lak lai? Mah kha si. Kei nih ka duhmi cu caṭialtu na thiam tuk cu kan phanatnak in a thur deuhmi hi naa uar tukmi na sui ṭhi si ko cu. Hello Pastor te nan kadennak kan kadennak le ka dangnak kan na thinlung chungah Pathian nangmah pehtlaihnak aan dawn khan tu hi na tumbul hna si ko cu. Kha bantuk te hna kha ruah chih hau. Mah ta cun kan chimmi ni thum chung kan chimmi ah a biapi bik kan chimmi cu lungthin a si. Pathian hmai in biakinn chung na luh hlan ah zongah pulpit cu na kai hlan zongah na minung sinak kha chia ta ko. Mah kha biapi deuh tiah keimah nih ka ruah. Na ka den lawng silo na bawng bi le na ki tiang ma chiah zong kha hau ti lai. Ti nan chim nan chim lengmang cun mu. Nan chim lengmang lai. Ka den lawng he thur lo cu. Khat Mo. lengmang se ma ni ta A thur mi tam Kei tuk ka cu timi pakhat kha. lengmang Ve. se mu. Nan thei ko lai. Kem nak nan thei deuh cu nan mah nan fim deuh. Kem nak thil nan thei deuh. Kei ka tak cu pakhat He mah te kha biapi. Mah ca cun zaangfahnak tein hi hi a thiang a thiang hlei lo. Hi cu stage a si i stage timi cu hika a si. Pulpit timi cu phungchimnak te khi si. Cun zapi nih pulpit kan ti tikah hin hihi pulpit a si hlei lo. Stage a si him rang nih cun. Hika zong hi Pathian umnak si. Ka zong Pathian umnak si. Biakinn thengmang Pathian um lo cu. Biakinn leng zong Pathian a um. Mati sun ziah biakinn leng ah pharat nan phoi ko lo. Lo nan kal pa ziah pharat nan phoi lo. Zeizong vialte Pathian um ni cu ta. Ngakchia bahal kan hal than hna cun mu. Mah ta cun kan zumhnak ah Pathian hmai i tang ṭhumh kha si ko. Kan thinlung ṭhumh kha si ko. Minung mithmuh hin ri kan khiah tuk ahcun buainak a chuak tawn. Mah ca cun thlarau mit in zeizong vialte hi a thiang in hmu hna usih law kanmah zong nih o zeizong vialte a thiang ti tik hin mu zeizong vialte khan nanmah na thleidan thiam maw nan ka buaipi sual lai. Kan thinlung tu hi Pathian hmai ah thlalang bi in i bih peng usih law Pathian hmai in ṭhum ko hna usih. Rianṭuantu hawi, zumtu hawi hmai zong ah hin kan thinlung hi i ṭhum ko hna usih. Cucu na keden vuihra na phoihmi nakin a biapi deuh. Ka lawm. Kan i lawm. Pakhat lawng kha ka hun rel lai i pakhatnak ah khamhnak hi Pathian ta maw a si, minung ta dah a si? Cun pahnihnak ah zumtu nih kan zumhnak hi a tlau kho maw, a tlau kho lo dah? Cun pathumnak, thlacam lio ah Pathian he bia i ruah i chawnh ti hi a um kho maw, a um kho lo dah? Cun palinak, Bible conference ah hin zeicaah dah tipil innak hi nan tuah ve ko lo? Biahal hei thiam tuk hi. Kha HBA kan nu le kan pa hna ka van in ka van in hluai hna la mu. Hi Bible conference ah herh ahcun tipil innak tuah ding si tak men ko lai cu hi. An herh tinak si lo mu. A ṭha ngai tiah ka ruah ve. Ya tipil innak te hna. An Khrihfabu nih cawnpiaknak nei huaha loin tipil pek cu kan duh lo ngai mi si mu. An tuah hmanh ah a hlan kan ten tipil in a duh cangmi hna kha Khrihfabu cio nih ṭha tein ni zarhkhat maw a tlawm bik ni thum tal maw a piangthar lomi hrin ṭhan lomi tipil kan pe hna lo hi mu. Makha philh bak lo ding. Voihnihnak tipil a va ingmi khi a poi tuk cu. A pawl kha tuah tuah lo bak ding si. Ka lung rak piang lo le tipil king ti bantuk um lo bak ding in cun kan nih lebang cu tipil an in lai ah ṭha te kan timi hna cu a donghnak bik biakhiahnak kan pek rih hna. Ahohmanh nih kan in hnek lo, nangmah nih Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah biakamnak na nei la. Satan Satan hi ka tlaihchan ti lai lo, kaltak cang la, Bawi Jesuh Khrih lawng ka tlaihchan lai tiah biakamnak na tuah cang lai caah i ruat. Na duh taktak le kan in tuah lai, na duh taktak kan in tuah lai lo ti kha kan timi hna si caah HBA nih a hei tuah khawhmi a si hmanh ah mah le chat cio cawnpiaknak neih dih hnu hrawng ah khin tuah khi hau te hnga la zei si hmanh ah kan ruah bal lomi idea pakhat te an van chimmi cungah kan i lawm ti kha van, van chim ka duh. Khamhnak hi Pathian ta maw si, minung ta dah si? Pathian ta hmete si rilmal. Cu Pathian ta cu minung kha a kan hrawmh. Khan na lungtling dek ma? A kan hrawmh le do amah lila Jesuh Khrih cu Pathian cu Jesuh Khrih a cang in kan khamhtu cu si fam cu. Ka khamhtu si, kan khamhtu zong a si. Vawleicung mi vialte a kan khamhtu zong a si ti kha Laiholh ai dawh ngaimi sentence pakhat ka van in hmanpiak nak mu. Cun pahnihnak ah zumtu nih kan zumhnak hi a tlau kho maw, tlau kho lo? Kha cu nangmah nih na hngalh bikmi si ko. Hi Bible conference ah an hal zungzalmi kan pale chan i tu tiang ma lo in halmi biafang si. Ah biahalnak hi a hram te ummi zeidah si tiah cun khamh kai fian hnu cu zei ti ka um zong a tlau lo ti khi dawh hong kan let hna seh ti nan duh caah Zeitindah kan leh ngam hna la? Leh phung zong si lo, leh khawh zong a si lo. Amah belte a ka haltu sinah chim ka duhmi cu zaangfahnak te Hebrew ngan pahra a hme pakul le paruk kha va rel ṭhan ve te law. Hebrew a ngan pahra a hme 26 van rel law law ko hme si te dang zong na theih nan duh ko la dah ti. Biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sual thenhnak caah zeitik ah hin raithawinak zeihmanh a um ti lo. Kher lengmang tein khamhnak hi na ṭhanpi awk si tiah a kan cawnpiakmi si caah cu nangmah tein fakpi in va ruat te law. A pathumnak hi cu Sia Thawngpa nangmah ta si eh. Thlacam lio ah Pathian he bia i ruah i chawnh ti hi a um kho maw um kho lo let ta ko ne. Amah le zawn cio. Zei holh in dah kan chawnh hnga Pathian hi? Hakha holh in maw, Falam holh in maw, kan pu le Zophei holh in maw, Lautu hlei holh in maw? Thlacam timi cu ka tuzing ah ka fiang tein ka chim cang rua tiah ka ruah. Kan duhmi lawng hal si loin Pathian he bia i ruah si. Bia ruah kan ti tikah a duh bantuk i bia ruah hi a chim duhmi a si lo. Pathian nih bia a kan ruah ning hi phun tampi in dawk bia kan ruah cu. Asinain Pathian he bia kan i ruah khawh nak hnga ding caah nangmah nih dawk na thinlung kan hun lo cu. Na thinlung chung i Pathian hmunhma na pek lo ahcun zeitindah Pathian nih a biathli cu an ruah duh ve lai? Bochanmi zumhtlak na si kha a hau ve. Laiholh ah hin duh zong a nung lo ngaimi pakhat cu kanmah lawng hngan cu ti khi si cu lo mei. Kanmah lawng hnga cu nangmah lawng kan chimh ti khan cun cheukhat cu pahra na rak chimh cang hna. Laimi kan kan lungput maw? Pathian nih bia kan i ruah hi bia kan i ruah ko. Conversation a si. Asian Pathian nih cun atu i kan kan i chim bantuk holh hin a herh le a kan ruah lai. Hmun nang ka dang a kan ruah khawh, a kan chimh khawh. Asinain cu ti thengmang cu an si lem lai lo. Kan thinlung chungah maw, pawngkam thil sining maw, hngalhnak in maw, theihnak in maw, a phunphun Pathian nih bia a kan ruah. Mah belte ka nolh ṭhan, nolh ṭhan ka duhmi cu cu bia kan theih kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin hin a zer tukmi na thinlung, na hakkauhnak, na duhfahnak, na ṭhatlonak kha chuah hau. Cun nangmah nih a hlan lio te atu hi Bible conference nan rat tik zong ah hin cawnnak ngaih nan rat tik zong ah hin cheukhat cu mi hihi a chim an chim lai i zeidah ka hal hna lai tiah nanmah nih a hlan tein nan rak i ruah ciami a um lai. Cu bantuk ruah ciami lungput he nan rat ahcun kan chimmi fiang tein nan thei kho lai lo. Cu ruah ciami, denh ciami nun lungput nih cun dawkaw Pathian hi leng ah chuah lengmang cu hmunhma pe kho lo cu. Mah ca cun Pathian he bia nan i ruah khawh lonak si. Pathian bia nan theih khawh lonak, kan theih khawh lonak si. Cun na halmi hi tawinak tin leh kan duhmi cu Pathian he bia biaruah biaruah bak a si. Cu Pathian he biaruah taktak na duh ahcun na ṭin bak in va test manh. Hmun khat te dai te thlacam le na sining le na nunnak le na tuahmi thil na ruahmi thil vialte kha Pathian hmai chim dih law kha kha kal tak. Pathian nih bia an ruah ko lai. An ruah hrimhrim lai. Mah belte an ruah ning belte cu holh in maw theih hngan holh in maw an ruah lai na lung chung ah maw na sining zeiti pungsan an ruah lai phun dang pin Pathian nih lam an ruah ko lai. Asinain cu kan i ruah khawhnak ding caah a biapi bikmi cu a khaan a rak ummi maw minung kan sinak kan lungput te kha thlak tak hmasa hau ti te kha tawifiannak tein leh kan duh i na lung a tlin lo si le nang he a pahnihnak na si lai i Hakha ṭhawng ah si lai kan i tong te lai. Biahaltu zong thiam, a lettu, cawnpiaktu kan sia te zong thiam tuk. Tu kan ṭhutnak zong van sau pah cang caah kan ṭhutnak hmun tein chikkhat kan van dil ta hna lai. Kut pei beknak kan van ngei ta lai. Kan i lawm tuk tinak ah kan van dil ta hna lai. Nikhat te kut beng hna usih. Kan leh piakmi ṭha tuk. Kan ṭhu kho cang. Kan van peh lai. Sia Thawng pa kan van hal ṭhan ko lai i tlap thum ka van i put. Thla an cam tikah Jesuh min in thluachuah ka pek an timi hi zeitindah na ruah? Baptist hi liberal tiah an kan ti tawn lengmangmi hi liberal timi sullam le zumhnak hi zeidah a si? Liberal cu kan si taktak maw? Baptist dirhmun ah liberal kan sinak tah a um maw? Pakhat hi cu keimah ka rel pah zong hin ka lau pah. Thlacam sau tlangtar. Bible conference le cawnpiaknak paoh ah thlacam sau a herh lo zia nan kan cawnpiak a tam ko cang. Asinain a cheu kan pastor nih an ngol duh rua lo. Khrihfa upa nan si ko khah. Minute 10 in 20 tiang hna cam a hmang peng ko rihmi nan um. A ngaih le a theih ka huam hrimhrim ti lo. A phuah in maw rian kan phuah piak hna lai zeitin dek Khrihfa upa zong nubu pa zong nan i tel ve ko kha pastor lawng si lo. Thangṭhatnak hlasak dih i Bawipa nih sunparnak co ko seh timi kongah Luk a ngan pakua me 38 Pathian cu sunparnak pek si ko seh ti kan hmuh fawn. Pathian thangṭhatnak hlasak i peibengh le laam parantum hi a ṭhat lonak zeidah a si? Salm 150 ah aw phunkip in thangṭhat ko u a ti ṭung. Thlacamnak kongah Pathian sinah kan halmi kan hmuh cang tiah timi a palhnak a um hnga maw? Mark a ngan 11 24 ah kan hmuhmi hi tah zeitindah a si? Ka lawm. Hmailei ahcun Bible Conference ah hin minung pathum leng in biahalnak nan tuah ti lai lo tiah rikhiah hau. Asia man Pathian cu sunparnak pek a phu i amah ta a si cang. Sunpar lingannak cu amah ta a si. Nangmah le keimah nih pek lengmang kha hau lo. A si ko lo ma? Sanaan nangmah nih Pathian ca i na intuar tukmi kha chim hau lo in Pathian ca i Pathian sunparnak na langhtermi na pekmi kha si ko. Cuticun keimah ka lungfian ning si. Mah cun kannih nih hei ti kan hmurka men in chim lengmang te hlah usih. Hmurka men in Pathian thangṭhat hi ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Na lungtak in na chimmi cu phundang siseh maw? Ralring deuh tein bia hi hmang biafang hi hmang hna usih ti ka duhnak a si. Suffering and sacrifice timi le glory timi hi aa pehtlai. Sunpar lianngannak cu Pathian ta bak ve si cu. Cucu ya nangmah nih na pek ṭhan lengmang. Na lak piak ma? Na chuh ma? Kha Pathian ta si ko. A zungzal Pathian ta si. Nang le kei cu sunparnak hi sunpar sunpar lianngannak timi hi hmuh ding kan tlak bak lo. Pathian ca kan tuah khawh zeihmanh um lo. Pathian hmai in mitling lo bak kan si. Pathian cu a tling, a thiang, a dawtnak kha zungzal a hmunmi a si. Cu bantuk minung Pathian kan ngeih cu kan van ṭha tuk. Ti khan ruat ko si ti ka duh i maw tawinak tein te. Hal ko u, bia hi biahal hi ṭha cu biahal in dakaw khi lung kan fiang lo kan fian le cu ke mani ka fian kho le upek ni le dang dang ka hin ahi a tlang tlang lawng te um ko hi. Siama siang siang u cung te ke pa te sia hi cung pi pa te um ko hi. Ha sile UMCA de dim ko hi ka pa ko hi ani chim ko na. Kha cun pahnih kha thangthatnak la sak i pei bengh mi hi tuan deuh zong ka chim cang. Na bengh mi hi Pathian na thangthat bak ahcun beng ko. Kan ti kan ti ko hna cu ta. Asan hla sami cu thangthat hna hlah. Cucu zei dah kha stage show zoh hai khan. Leng lei i activity cawlcanghnak nih influence a kan tuah tuk cang. Atu ah thil pakhat khat kan tuah kha amah donnak ah sasui ne kan ti lengmang hi mu. Mah zong hi kan hmet lio siang kan kai lio i Assyria pu zo puai a chuahpi mi si. Saloma Assyria pu zo puai nih chuahpi mi si. Akhan nih chuahpi mi si cu. Biakinn cu a khaan na si lo cu Pathian thangṭhatnak, Pathian biaknak hmun a si caah hin Jesuh Khrih min zong hi ningcang loin kan hman sual lai ti ka phang tuk. Hi bantuk i sawmnak men ah hin kan hman ding hi a paam tuk. Ka cu ka min hi tin ka hmang sual to lo taza kan cui bak na lai. Jesuh Khrih min cu vawlei cungah mi vialte caah nunnak pakhat te pek tiang in dawtu ho dah um? Aho Pathian dah um? Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cu Pathian cu nang le kei nih fawi tuk in kan hman sual ahcun Pathian a kan dawtnak le Pathian a sinak hi a hnittar ah a tlau kho. Mah te kha hmailei ah fak deuh tein kan ruah awk a si rua tiah ka ruah. Cun kut nan bengh ah hin vai kan ti lai kan thleidan hau. Atu hi khamh awk ṭha ti lo. Khamh awk a ṭha ti lo. Sana kan nih HBC ahcun atu tiang hi tahchunnak ah a thu khi a thar deuhmi hlasaknak dang dah ti lo cun kut bengh hi kan hmang lo. Cucaah cun Pathian kan thangṭhat ni hi ningcang deuh tein kal usih ti hi kan duhmi kan kalpimi thil pakhat a si caah kutbengh cu kan thlauh lo. Asinain kan bia kan chim tawn bantuk kan chim si ahcun ningcang deuh tein bengh kha hau. A ṭha maw? Ṭha ko. Kha. Cun tah a dang hi cu upek le vun ka bawm selaw a ṭha men lai ee. Keimah lawng chim kha cu. Ah, si. Eh, so liberal kong ka chim ta lai. Zei lei zei liberal nan chuah bia? Si. Oh, tihin si. Baptist cu liberal nan si tiah a kan timi, an timi hna kha liberal timi zeidah zeitin na lungfian ning a si tiah hal law a thei bak lai lo. Nan an haltu pa kha a mawh lo. Maw a theih lo caah a theih lomi kha thlawmthlami mi nan chimmi kha a theihmi le thil sining kha a cawh ca khan a hei chim ve mi kha si lai. A fiangmi nih cun hohmanh an hal bel hna lo. Liberal timi hi phun hnih in a um. Keimah ka theih ning ah. Liberal theology timi um. Cun liberal timi um. Liberal theology kan ti si ahcun zumhnak lei ha pehtlai i a foinak kan chim si ahcun Jesuh a thiangmi Mari in a chuakmi a si ti bantuk, Jesuh khuaruahhar tuahmi thil vialte, Jesuh thawhṭhannak ti bantuk, Jesuh ti cung i a kal timi vialte kha pakhat hmanh an pom lo. Cucu zumhnak lei kan chim si ahcun liberal theology si. Asinain Baptist cu nan liberal an kan timi cu an hmaan ko. Mah zumhnak kha kannih cu kan zum lo, kan pom lo. Jesuh Khrih cu a thiangmi ngaknu Mary nih a hrinmi fa a si kan zumh. Thiang Thlarau fa si kan zumh. Khuaruahhar a tuahmi vialte kan zumh dih. Misual kan caah an tuk an ve le a thi nithum hnu a tho ṭhan kan zumh. Cu leng cun chim ding um ma? Um lo si lo mei. Ziam cu liberal te kan ti kho. Nangmah le nangmah na liberal an ti khin nangmah dara lung awṭawm na um. Na zumhnak a feh lo ca si. Na fian lo ca si cu. Mah cun Baptist kan si ning kan i theih lengmang hau kan timi ka si. Liberal pakhat belte cu a biafang timi cu ruahnak a kaumi khi si. Ca kan cawn tikah Bible sian ahcun kan chimmi nak hi liberally kau deuh in kan chimh hna. A ruang cu an theihnak hi kau deuh seh tiah kan chimh hna. Khrihfabu tu ahcun mati kan chimh ngah lo, nan vaivuan dih lai. Chim duhnak cu liberal kan timi pakhat cu thil an hmuhmi hi kau deuh in khuaruahnak thuk deuh in zoh le ruah kha cucu liberal tinak a si. Mah cun an halmi pa nih Baptist liberal liberal nan si tiah an an ti sual si ahcun mah lawng cu si lo cu theology kha ṭheh tiah nan ti hna lai maw? Theology aa tel lo ahcun liberal timi lawng kha cun amah kha ningzak sual lai. Haltu kha. Lama theih setsai lo hal i ningzak tuk si cu. Baptist cu amah nih an haltu nih a lungput liberal theology, liberal zumhnak a zummi nan si tiah an kan ti sual si ahcun kan si lo tiah tha tein kan leh hna lai. Cun a liberal te biafang te pakhat te a chim si ahcun a si ko. Kannih cu Bible nih a ti ko ee asinain a timi zong kha zeitik caan dah a ti, zeitik lio dah a ti, nihin ah tah zeidah a chim duhmi a si ti kha kannih nih cun tha tein text to context atu i Bible an ṭial lio thil sining le nihin kan thil sining he tha tein hlei kan don. Pathian biaphuan ning kha mu cutin a kalmi kan si. Cucaah cun a sawhsawh in a nungmi kan si lo ti tel khi nan chim ve ko lo ee. Baptist ka si ti nan ningzak tara kha ka chimmi a fiang ko rua ka ti. Coffee cu ka dang ti hlah. Ma kha si ko rua. Nan halmi a kan zeidah um tim ma kan philh sual mi. Thlacam sau a thlacam sau khu cu zaangfahnak ten Vei ne thu ne met ahcun nan thlacam sau zong a poi lo. Maw ne thu ne met a si lo i thlacam sau tuk hi cu rak kan ngaithiam ko. Tuchan kan fale nih an celh ti lo ma kha. Kan nolh ti lai ma? Nolh ti lai. Nolh ter in siang ti lo. Kan met lio ah ah kan mit lo tak chim ti lai lo. Kha kan nolh ti lai lo. Zaangfahnak tein thlacam hi nan biafang hmanmi kan biafang hmanmi hi repeat tuah lengmang hlah usih. Repeat tuah lengmang hlah usih. Cun aa pummi zawn zong kha ruat pah hna u. Thlacam lawng an ra lo cu. A ruang phunphun an ratmi tampi caah khan mah te kha kanmah nih creative idea kan ngeih hau. A caan kha ṭha tein ningcang tein a hman zia kan thiam hau. Nan lung si lo si le kan nolh ṭhan te lai. Kan i lawm. Kan hun peh ṭhan lai. Vancung khua ah laksawng a um te lai maw? Vawlei i kan cawlcanghnak ah hin? Cucu pakhatnak. Cun pahnihnak ah Bible Conference le Crusade timi hi aa khat maw? Asiloah aa dang maw? Aa dannak te hngalh kan duh ko. Na hal cun thiam hrimhrim ko kan i lawm tuk. Vancung khua hin laksawng um dawh dang in chim ko Bawi Jesuh Khrih chimmi pawl ah hin mu. Eh, vai ah thong nga pekmi kha thong hra a chap mu. Thong nga chap nolh ti bantuk, thong hnih kha thong hnih dang a chap nolh ti bantuk, kaa lawmhnak i hrawm ko ti bantuk khi cu a hung um ngaimi kha lo. Sinain vancung khua cu a fiangmi cu vawlei bantukin kan i hngar awk i pam lai lo. Vancung khua na kai cang hnu ah khan cun khi vancung khua cu na kai cang fom cu i hngar awk cu um ti lai lo tihal zong um ti lai lo mitthli tlaknak zong um ti lai lo i a tling cio ko cang lai i vawlei kan ruahmi laksawng phun hi cu si dawh si lo. Sinain hlaphuahtu pa pakhat nih Khrihfa lubu 271 sima vai kha khi ka kut lawng in maw ka kai lai timi hla a phuahmi te khi Pathian hmai khap ve lo ve anih kha a thih lai te ah a piangthar te ko seh. Cu tikah a caan ṭha vialte kha Bawipa ca a hmang ve ti lo, a chawva zong a hmang manh ti lo. Sibawi nin chim ah le a thi colh ding khi si pah cang. Cu tikah a siarem lo tuk i ka kut lawng in maw Jesuh ka ton te kun hnga ti kha a siarem lo na a chim i pastor pa nih hla phuah i Kannih vialte zong cu remind a kan pek ve mi si le te kut tampi ngeih a kan fialnak tu in in let ko si aw. I vawlei kan i ruah ning bantuk laksawng phun cu si dawh a si lo. Sui le chunpi kan i chit le rit del dulpi num lai ti bantuk khin cu ruat hlah usih aw. Kha kha cu si dawh si lo. Kha thawngpa bantuk cu kei cu coffee sang cu kan sawm lem hna lai lo. Cun ai ham dih cang le dawr a tang ti lo. A dih. Bible Conference le Crusade timi hi ni khat maw? Baptist nih kan hman ning cu tlangpi ni khat va ti ta ko si law. Baptist Khrihfabu nih ningcang tein crusade kan tuah kan ti te Bible cawnnak kan neihmi khi si. Le dawh zong khi ai dawh ngai. Cun crusade timi ahcun tlawmte Bible conference a van i dan deuh vaknak cu tinhmi te nei in cu zong hmanh ahcun khamhnak kong cawnpiaknak deuh ah a rak hman a si. Cun atu tu ahcun khamhnak kong cawnpiaknak how to be born again timi nak hna kan biapi deuh in chiahmi cu cawlcanghnak phun in ai cang. I Malaysia crusade kan tuah le khuaruahhar ngai simi cu a ra tu tuk cu ka chim ti lai lo mu. Bai ah an i sawm hna hi tu chimmi laam thiammi pawl vialte kha an i sawm hna. Holh thei lo i hla sa khomi zong an i sawm hna. Cun Malaysia ngai cu khuang um ti lo caah drum an i ken, bass guitar tur em em in khi vibration um lo cun lam khi a si kho ve rua lo. An tu kha an i fon le Genesis a ngan pakhat le pahnih khi zarh hnih chung ni lampi le cucun crusade si ve ko le thlarau tla ngai tiin ruah le ni chiar video kan zaih hna le kan zoh tikah hin cun lung cu nuam lo ngai le kha bantuk crusade phun zong kha um le cucu tulio zongah fak ngai in a kan denmi si. A cheukhat nih crusade sawm usih tiah Khrihfabu nih nan hal tawn tikah nu le pa le nih nan duh tawnmi cu kan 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 Khrihfabu hi cawl deuh ve seh mu, i hliphlau deuh seh ti phun deuh khin kan van sawm hna tikah kha bantukin a kan cawnpiak lomi kha cu thlarau tla lo ti tiang in ti tawnmi si. A biafang le bang cu crusade cu ai dawhmi si lo, biaknak raltuknak timi a chuakmi holh a si. Holh dawh hmanh si lomi kha a si nain Satan ral dohnak ah timi biafang hmang in crusade hi an rak hman i theologian kan uar ngaimi Kuyama an ti ko rua ka ti. Cu nih cun crusading mind timi le crucified mind timi hi a rak kan chimh bal i kannih zumtu ṭha hna nih cun vailam tahnak a ingtuarmi kan Bawipa Jesuh Khrih zoh in intuarnak nun a neimi crucified mind a neitu deuh ding, raldoh duhnak crusade timi nei, nei ding tu hi cu a kan fial lo ti tiang hi a kan chim i Bible conference tu ahcun ṭha tein i cawnpiaknak kan nei, ningcang tein a hlan kan tein i thiahnak kan nei, zapi hrawm khawhnak tu bantukin nuam tein umṭinak phun deuh vak hi a si i ai lo deuh lo an i dannak cu crusade cu caan tawi ca le cun tinhmi te specific te pakhat khat an i thim i an tuahmi a si tiin van in let ning law ti ka duh ko. Cun Bible conference ah hin crusade he van i don khunnak cu conference timi cu i pumhnak, i komhnak ti si i zeiruang dah kan siangbawi te nih an kan tuahpiak ti ahcun hlan lio ah kan pi kan pu hna, kan nu le kan pa hna chan ah a ngaih zong an rak ngai tuk. Cun Bible ca i duh tawk i rel khawh awk zong an rak nei lo. Tlawm te lawng rak um i a hlan tein rak i hlan hna i khakha Bible conference te ah hin he tiah kan siangbawi te le kan pastor te nin chimmi hna hi zeitluk tam in dah kan i lak lai, cun Bible conference chungah zeitluk tam in dah Khrihfa hlabui kan sak khawh lai i kan i tlunpi khawh lai i kan Khrihfabu kan va cawnpiak chin lai timi le cun pastor siate vialte kha, cawnpiaktu siate vialte kha an i ngai, hmunkhat an riakṭi, thla an camṭi, an thilrit vialte an i hrawm i cucaah cu Bible conference cu crusade nakin phundang deuh te sinak cu thukpi in rianṭuantu vialte zong i hawikomhnak tiangin sullam a neimi si i ka biahmaiṭhi zong ka ṭial kha. HBA Bible Conference kan neimi Falam hna kan nei lo cu, cu association tampi nan nei lo, MBC ram chungah tampi nan nei lo. Kan nih hngar awk tlak tluk in a rak neimi kan simi hna hi Bawipa thluachuahnak a si i cucaah cun conference cu phundang te si ti tu in ka van let duhmi si. Lunglawmnak tampi ka nei. Atu ah minute 40 a van kal cang caah, 2 le minute 40 si cang caah caan hi kan ngei ti lo. A lettu nih anmah te khan van rel pah lai. Cun nan kan halmi chungah khan aa lomi tampi an um i mah pawl kha cu kei ka halmi a kan let lo ti hrimhrim lo tein nan halmi kha midang halmi chung rok leh cangmi ah a van i tel cang caah khan cucu kan i rinhmi kha si. Pathum tiang hi biahalnak lehnak caan kha a si lai ti kha ka hmun tein thawng kan in thanh ṭhan hna. Kha vai si sui kha rang deuh seh tiah kan ti i nan hun chuahpimi kha kan hun rel i leh ding a um lai, leh lo ding a um lai zaangfahnak te. Zeicahtiah kan cawnmi he aa pehtlai lomi kha cu keimah zong si ah, upek zong si ah leh ding in nan kan hal lo ding kha nan kan nawl lo ding kha ka duh. Kan subject nih bia chim ca khan mu. Ca khan nan halmi chung khan kanmah cawnnak he aa pehtlaimi tu kha cu kan in leh ko hna lai timi te kha mu. Kha Jesuh cu zan khuadei te thla a cam tiah a um. Nizan ah thla cu saupi cam lo ding tiah mah hihi a theih nan i palh rua. A zungzal thlacam, zan khuadei thlacam timi le vuikhat i pumhnak i saupi thlacam khi thleidan thleidan ngai hau. Ma ti ka chim si ahcun a ṭialtu nih ka withdraw na ti lai ti ka phang tuk i withdraw hlah na fiang bak cang lai ti ka ruah ko. A chim duhmi cu zan khuadei thlacam, chun nitlak thlacam, a zungzal thlacam kha a si. Thlacam sau timi le zan khuadei thlacam, chun nitlak thlacam timi kha a khat lo timi te kha mu. Cun ta si adang hi cu kan leh ciami ah khan aa hmun khat oh Jesuh tukforhnak in kha ni 40 le zan 40 ramcar ah a um tiah Baibal nih a ti. Cawnpiaknak tampi ah ni 40 le zan 40 rawl ul in thla a cam an ti tiah ka theih kan theih tawn Baibal ah Baibal ah thla a cam ti a um in ka hmu fawn lo. Ah ya Jesuh cu ni 40 le zan 40 rawl ul in pe thla a cam cu ramcar chung ah maw. Mah belte thlacam timi hi rawl ul thlacam timi hi na ra bel lo dara tu hi rawl thlacam timi hi ka han thla kan cam tikah thla kan cam Bible kan rel hla kan sa thla kan cam ti khan a si. Mi chin zungzal kha kan tuah mi si hlei lo. Mah ti kha kan thleidang kho lo ma si hnga maw na chimmi keimah ti ka fiang hnga lo maw na kut hi keimah kut hlah lo nan keimah na kha tlawmpal te a chia deuh kei cu ka kut ka rel kho su kan lih ṭhan ti lai cun ta kan Khrihfabu ah thlacam a sau tukmi pastor an ai kha kha ka rel ti lai lo aho Khrihfabu si ti kha ka theih fawn hi mah ca khan ah zaangfahnak tein pastor te zong thla kan cam tikah maw minung an tam deuh le lungtho phun in um hlah u minung an tlawm deuh le tawi deuh in cam fawn hlah u nan cam ding nan i tinhmi kha ṭha tein a chet maw facts te kha a tlin khawh nak kan cam kha za ko Tahchunhnak keimah hi Zion ah kal ning law Zion nih thlacamnak ka telh an duh mu te kha tling tein telh khawh ka cam ning kha za ko. HBC thla nan cam si le cu bantuk te Khrihfabu nih kan i tinhmi kan i hmaithlakmi tete kha tling te i nan kan campiak kha za ko. Hi cu pastoral prayer si. Intercessory prayer si lo. Pastoral and intercessory prayer timi aa khat lo. Pastoral timi cu Khrihfabu nih a herhmi ca cam si. Intercessory timi cu vawlei cung ca i cam khi si. Timote pa hrang bia kan hlan si ahcun DDT seh mu DDT tiang cong hin thla ka cam tawn e ti. Kha kha ca khi a kau tuk i cu bantuk cun cam usila na ning helh lai mang hmanh vui na man lai. Mah ca cun intercessory le pastoral prayer timi kha kan thleidan a hau. Pastoral prayer cu sau tuk minute 15 tana thlacam cu ka dole hna nan luan pah cu minute 20 tana thlacam cu nan luan chinchin cu lama minute 10 hrawng ngol le za ko phungchim man ni tu san ahcun saupi in zuam ti lo mah cun phung ka chim hin hika lei ka zoh ngam lo hika lei kan fale khuya pawl an ṭhu cu an mit he thal ka in ka kah cang mah cun phungchim cu chim lo thlacam men minute 15 nan cam ahcun nan phungchim cu nazi pakhat si lai ti ka fiang ko sau tuk caan hman ding si lo timi te kha maw hman zia thiam hau kha cun pek pahnih ka leh cang i nang mani vun ka cham no. Shalom. Pakhatnak ah zumtu tampi nih an chim tawnmi thlarau thazaang ṭhawn timi le thlarau thazaang der zeidah a si ti. Thlarau thazaang ṭhawn timi Baibal nih a kan chimmi cu mithiang Paul nun in van zoh ta usih law harnak fakpi na tong. Cu harnak cu Bawipa ka lakpiak ko tiah voi thum thliahmah te a nawl. Asinain Bawipa nih a lehmi bia kha zeidah a si? Ka vel hi na caah a za ko timi kha thlarau ṭhawnnak si. Thlarau thazaang der timi pawl hi sualnak ruangah maw thil dangdang ruangah maw der khawh ngai si. Hi bantuk mi hna hi Galati ngan paruk chungah pakhat le pakhat nan thilrit i chawng u. A thlarau deuhmi hna nih khan nan thilrit va chawng u ti tiang Baibal ca um ve. Kan i bawmh dingmi a si ti tu in van in let ko hna ning ti ka duh pakhatnak. Cun pahnihnak hi Jordan tiva kong a chim. Hi Jordan tiva hi rili ah a rel sualmi kong hi a chim rua. Jordan tilet tho hmanh selaw ti kha hla phuahmi a um dawh a si. Jordan tiva cu tilet tho kho dingmi dirhmun in a ngan lo timi tia fang a si. Tilet thawh khawhnak ding ah cun rili hau. A tlawm bik inn le kan tiang hna khi a hau. Ralkap tili tiang hmanh khan tilet a tho kho rih lo. Le cucaah cun a fiangmi cu thil kan hngalh deuh ding zong kha biapi ngai. Le Jordan tiva kan uarnak kha zeidang si lo Bawi Jesuh Khrih tipil innak zong a si. Cun cu pinah an chimnak ahcun tuanbia ah Hermon tlang in a van i semmi dap tete in ai thawk i a luang vemi nun hrawmnak tampi a nei khomi si tiah tiva thiang tluk in an ruah vemi si. Upat awk si ko, upat lo awk tinak si lo. Sinatein Jordan tiva cu khi rili bantuk in thlichia tilet thawhnak hmun cu si lo ti tu kha cu van fian ding ah ka van chim duhmi si. Kha sia thawngpa sinah kal ṭhan lai. Kha ka lawm. Kan siangbawi te Carson hi chaklei in chaklei US in a rami an si tiah na kan cawnpiak. Missionary rianṭuan an si an i thawk lio ah US ram ah hin General eh kha General Baptist le Fundamental Particular Baptist ti si lai eh. Hihi kha hei si ko seh mu. Keimah nih cun Particular Baptist tiah ka hei thlen mu. Nan fundamental ti zongah poi lem lo. Tiah an um an ti e an in chimh chinmi si lai. Kan siangbawi te hi General Baptist maw an si, Fundamental Baptist dah an si. Na chim duhmi hi General le Particular tiin a um. Fundamental le Conservative ti cu a dang si. Bible zumhnak kong a si. Cun General Baptist le Particular Baptist timi cu Calvin cawnpiaknak, John Calvin cawnpiaknak i a theipar a si. Calvin cawnpiaknak cu mi thinlung cungah hmunhma a lak tuk caah Calvin nih a kalpimi cu predestination khaukhih timi cawnpiaknak kha ka rak kalpi. Cucu khatlei in elected Jesuh Khrih thihnak hi mi zapi caah a si lo, thimmi ca lawng a si timi cawnpiaknak a rak cawnpiak. Cucu Baptist Khrihfabu chung zongah hmunhma a rak ngei. Cu bantuk cawnpiaknak a pommi hna cu Particular Baptist an si. Kha biahaltu na lungfiannak ding caah. Cu Calvin cawnpiaknak a pommi cu Particular Baptist an si. Cun a pahnihnak cu Jesuh Khrih thihnak hi thimmi ca lawngah si loin vawleicung mi zapi ca a si. Mah belte mah pumpak nih mah nunnak nih zumh i cohlan a hau timi kha General Baptist an si. I mah ca cun Baptist chung zongah General an um, Particular an um ve. A hnu ah Particular cu an hung tlau i atu cu pa Particular an um ti lo ti awk in keimah nih cun ka hmuh. Hi kan dihlak Jesuh Khrih thihnak hi thimmi ca lawng ah si loin mi zapi ca minak he mirang he misang he miniam he mu mitkau he mitbi he hei ti ko sih. Kan dihlak ca a thi timi Jesuh thihnak atonement of Christ he pehtlai in zumhnak a rak chuakmi kha si. Ima kong ah tlawmpal te keimah zong nan khal upek nun upek nih bia ani hi bia a sum deuh i upa deuh hrat cu a chim lo i si. Khamh a tlau maw tlau lo timi hi hal lengmang a si. Khamh tlau tlau lo kong ah atu Calvin cawnpiaknak a zummi caah cun khamhnak hi Pathian nih a tinh bakmi si caah a tlau lo timi kha anmah Calvin cawnpiaknak a zummi lei nih fakpin dirpi si ve. Cu lio ah Dutch theologian an ti Jacobus Arminius nih a cawnpiak cawnpiak ve mi hna cu a si. Pathian dawtnak hi minung nih hin thlau khawh a si ko, kan thlau khawh ee. Grace can be lost timi a rak cawnpiak ve. A khamhnak a tlau tlau lo timi hi vawlei cung ah hin a hung kal i bia-alnak a chuak lengmang, debate chuak lengmang. A chim a chim kho deuh nih tei si, a chim kho lo deuh ka sungh si. Asinain a biapimi cu cu khamhnak a comi nih Pathian khamhnak hi puan lau tuk in na co si ahcun na thlau lai. Ka nolh ṭhan lai. Pathian khamhnak Dietrich Bonhoeffer biafang ka chim si ahcun chiefly grace and costly grace. Pathian khamhnak hi mansung taktak in na cohlan a si ahcun cucu zungzal ca si ko lai. Asinain Pathian khamhnak hi a par pavuan in na teh a si ahcun na thlau ko lai. Nangmah cohlangtu minung ah khan muti i mah ca cun a tlau tlau lo kha buai hlah u. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak kha cat hlah seh. A kha biapi deuh. Mah a tlau tlau lo tin nan buai i khi boda bata na ṭhialnak ca cun ruah lo kha ṭha deuh. Khuachia biaknak na kirnak hna cun ruah lo kha ṭha deuh. Pathian teu kha i tlaih peng ko, i bochan peng ko timi kha si. General Baptist le Fundamental. Fundamental timi cu tahchunhnak ah atu ABC American Baptist Churches USA timi hi a hnu ah an rak i bunhmi si. Sel zuatnak he pehtlai in chak le thlang an rak i ṭhen. Cun thlanglei cu Southern Baptist Convention an i ti. A tlangpi in annih cu fundamental line a kalmi an si. Mah dah cun fundamental cu zeibantuk pawl dah an si tiah a fawinak in kan chim si ahcun fundamental cu an kalpimi cu an i ṭhithruainak ah nu hi hmunhma an pe hna lo. Cucaah cun si lai. Fundamental tiah kan ruahmi hna atu BCJC maw Liver Church pawl zong khi nu pastor ordained pastor um lem lai lo. Southern Baptist Convention ah hin zeitluk an minthan zongah ordained pastor piakmi an um lai lo. Baptist ciocio cung zong ah hin fundamental conservative kan um. Kannih Laitlang lei hi conservative lei in kan kal deuh Hakha hi. Asinain Kachin khi Baptist bak an si ko nain fundamental lei in kal ve hoi. Zeicahtiah an zumhnak le an i ṭhithruainak ah nu dirhmun kha niam tuk an chiah. E kha bantuk tete kha kan i dannak a si i tutan hi fundamental le conservative kong kan i cawnpiak lo caah maw a thlam tein tlawmpal te ka vun chim duhmi kha si kha cu vial si ko selaw pek nangmah caan ka vun pek ṭhan lai. Ka lawm. Kan van dih cuahmah ko. An biahalmi an hnulei ta hi a pin ṭhan tukmi lawng te an soi le leh zong hi ka ngamh sasai lomi an si le mu. Pakhat cu David chan lio ah khan ral an rak tu ko i atu chan ah tah Pathian nih ral tuk hi a kan senh lai maw ti si. Wow. Kan Pathian min auh ning he biakam hlun ah zeitin an auh khi ralkap bu Bawipa ti bak dawh si biakam hlun ah cun mu. Sinain Bawi Jesuh Khrih nih raltuk he kan senh lo. An ti lai maw? Amah cu raltu lo mu. Atu kho tuk na a vanmi ai roih hna lo. Le cucaah cu kannih cu Pathian nih hin ral va tuk cu a kan duhpiakmi si lo vawlei ah remnak daihnak ser hna seh ti kan duh. Sinain kan nunnak i vennak ding ṭuanvo tu cu kan nei. Damiah ral i i ven ding ṭuanvo tu cu kan nei i kanmah nih Russia nih Ukraine a va tuk bantukin raltuk kha cu a kan fialmi si bak lo ti hi kan lungthin a um ve seh ti zong kha khat ka van langhter duhmi siseh law cun a dang pakhat hi fak ngai in tender kongah a van halmi si i tuchun ah khan a bia ning cun ka ret lai lo i maya tender kong kha ka chim duhmi nak nak hmanh in tender i rian kan ṭuan ning hoih ah zeitindah mipi nih kan pehtlaih i dinnak a um maw um lo timi kong ka si. A um lo cu nan hngalh tukmi si ko. Cucaah cun ṭuanvo kan neihmi cu zeitindah kan dinter lai, ding deuh in zeitindah kan nunnak lam kan hruai lai ti kha kan chim duh bikmi si ko caah khate khan thla rak cam ve ko ti hi a pahnihnak ah leh kan duh i cu tender hai pehmi ṭhiamṭhiam in horkuang lei na van thok le maw hnawmthur hlonhmi vialte kale diaper cuai amiu miu nih ruah a sur tikah tiva luannak an phih dih. Zumtu lawngte nih kan kan hlawnh ko tiah ka ruah. Mah hi tah vancung pennak he tuahsernak vancung pennak tuahsernak si maw a ti. Amah he ai peh ṭhiamṭhiam mi zapi hmanmi zun inn ah a ṭhu taphinh a yet bu khun ye tang khun pawl an chiah takmi hi tah a dingtu pawl le zumtu an si fawn. Vancung pennak nunzia le cawlcanghnak he ti kha van hal ṭhan. Cu a pathumnak ah cun mi inn hmai ah hnawm thur va chiah ei ti bantuk te hna pawl vialte. vialte kha zatlang nun kong thiang seh ṭha seh ti a duh ruangah van ṭialmi si. An tuah lo ding kan tuah lo ding mi lawngte si. An tuah hmanh ah an thei fom lo cu teh nang le kei nih cu an hnawm hmanh charpiak i a dang ah hnawmpung ah hlonh ding tu rian kan nei ti kha ruat hna usih law cu dirhmun i kan kal a si si ahcun kha a tuah tawntu nih an tuah ngam ve ti lai lo i an nun kan cawnpiak hna lai kan dihlak a thiangmi a nuammi society pi chungah kan um ko lai ti kha van langhter ka duh i a donghnak pakhat cu kai chiah rih seh aw sia thawngpa sinah van lanhter lai. Kha si ka lawm. Ah, nan biahalmi te hi ka ṭih ngai. Mati ning te i online a kai sual si ahcun keimah hi mithlei dang mithlei dang mithlei dan a hmangmi bak in tu hi ka min thang cang lai. Kan chimmi hi Baptist Khrihfabu caah Baptist Khrihfabu kan si ding kan si awk kong kha kan chimmi ka si i Bible ca hi Baptist Bible si lo cu ta. Bible cu mi zapi ca Bible si. Protestant belte nih kan ngeihmi Bible le Catholic nih Bible an ngeihmi a uk zat kha a khah lo ca kha si. Mi zei paoh ca a si. Baptist tleihtleng cu kanmah kan tleihtleng te si ko. Mah kha a ṭha bik hlei lo. Na mi tleihtleng zong hi kanmah nih kan i sermi si lo cu. Khrihfabu dangdang i an kalpimi tete kha to kan i lak kan i lak i kanmah tleihtleng kan chiahmi si ko cu. Kanmah tein kan i chuahpimi tleihtleng kan ngei lo Baptist hi. Mah kha cu mah vial kha si selaw mu. Mah ca cun mah thai ngan pariat ngan panga mi pariat lungthin a thiangmi cu mi vanṭha nan si dah Pathian cu nan hmuh lai timi kong a khan. RC a si zongah cun Baptist a si zongah Anglican Methodist Presbyterian a si zongah Bible hi an ca si ko. Kan dihlak ca si. A lungthin a thiangmi nih Pathian cu an hmuh lai timi kha anmah ca zong a si ve ko kanmah ca lawng a si lo timi te kha na biahalmi ka zoh tik ah hin bia keimah nih hin exclude mirang nih kan mirang bia kan hman si ahcun keimah nih khin kanmah ca lawng ah a chimmi ka lo i ka ngaithiam u kanmah ca lawng si lo lungthin he cun kan dihlak zumtu kan nun he aa pehtlaimi a si timi te kha mu kha lam le biatak le nunnak kong kha a si i a si mi hi hi Jesuh Khrih cu lam The truth shall set you free, will set you free timi Matthai ngan pariat a hme 32 kong kha nan halmi nan um. Cun keimah cu lam le biatak le nunnak ka si timi zong kha halmi nan um. Aa pehtlaimi si. Jesuh cu biatak a si. Keimah cu biatak ka si. Cu biatak cu na thinlung chungah na nunnak ah hmunhma na pek i na luhter si ahcun cu biatak nih cun lam aan hmuhsak lai. Maw cu biatak nih cun lam aan hmuhsak lai i cu biatak nih cun a ṭha ṭha lo maw thleidannak kha aan pek lai. Cucu a chim duhmi kha a si rua tiah ka ruah. Maw biatak le cun cu biatak cu zeidah a si? Nunnak petu kha a si. Cu nunnak petu nih cun tuzing ah ka chim cang nangmah na duhmi tuahnak nawl kha aan onh ti lai lo. Hmunhma na pekmi Thiang Thlarau nih a duhmi rian ṭuannak ṭuan duhnak lungput kha an pek lai. Cucu pumsa sinak le thlarau mi sinak aa thawknak kha a si. Mah cun Jesuh cu biatak a si. Cu biatak cu nunnak zong a si, lam zong a si. Timi te kha a tawifiannak in ka hun in lei ah hin lung a fiang men le te ka ruah ko. Na fian lo si le ka cu ka fiang tuk i kaan chimh ṭhan te ko lai. Oh, kha cun tah si rak vun pe tak pe ta lai ma si mah kha kong kha si adang hi zangfahnak ten aa khat pah dih ca hin mu kan chimmi khan aa cawh pah dih ko cang hi kan hun lenh tak thluahmah ko lai cun biathlam kong a halmi nan um biathlam a ngan pariat kong te hna maw thlacam nun ngeimi nun cu vawlei kai loin vawlei tang lei ah a ṭum na timi hi am hi te hi nangmah nih theih naa palh rua ka chim hnawhmi te kha na lung a fiang deuh rua lo te ka ruah ca khan si ka chim lio ah khan ya pung te pe ka sui ko kha maw Pathian dawtnak kan hun thei tikah thlarau he kan i pehtlaih tikah cun Satan nih cun ka ti kha mu kanmah hi ti in cawisan hi a kan timh Jesuh Khrih Jerusalem biakinn parpalek i a kalpi bantuk khan a kaipi a kan timh asinain Thiang Thlarau nih cun a si lo. Thiang Thlarau nih cun keimah timi lungput, ka thiam timi lungput, ka hngal timi lungput kha a kan thlauter, a kan hlonhter i a tanglei ah a kan ṭumpi tinak a si. Zaangfahnak tein vawlei tang a si lo maw ka? Vawlei tang ah an kalpi cun loh bak si hnga. Mah te kha a ruah zia na kan vei nan ka thiamnak lai kan nawl hna maw? Kha upek sin ah caan ka hun pek lai. Van rel hman lai biahal thiam tuk le Jesuh Khrih rianṭuannak ah political he pehtlaihnak in aa tel bak lo tiah na kan cawnpiak. Nihin kan boruak ah pastor te le kan pastor te kan dirhmun le rianṭuan ning hi Khrihfabu hnuzultu a simi a Khrih hnuzultu a simi nun le rianṭuan ning he aa kalh maw ti si. Jesuh Khrih rianṭuannak ah political ah ai thlak bak lo, ai tel bak lo, hranhram in siangpahrang luchin chinh an tim zongah Jesuh Khrih ai zuk phiak ti kha Johan dal ruk chung chirhchan in ka rak chimmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a rak kenpimi toidornak le nemnak le non-violent ti lengmang mi daihnak lam a zulhnak cu zeitluk tiang in dah a ṭhawn hmual a neih ti ahcun Khrihfa si lo nain Mahatma Gandhi nih ai lak i India ram khi tluk i a ngan ve mi khi dothlennak, teinak, thisen luang lo tein teinak a chuahpi khawh. Cun kanmah Baptist pastor bak a simi Martin Luther King Jr. te hna zong nih daihnak lam an zul ve i vancung pennak kha an nunnak in an chim i anih lebang cu cu bantuk daihnak kong a chim tuk ruangah a donghnak ah meithal in an kai i martar in a thi i nen ni tiang American cozah nih Martin Luther King a thih ni upatnak ah zungkharnak tiang zong an tuah i miphun i thleidan lonak tiang zong an tuah i hi hna hi politic ah an i tel tiah a lenglang in cun van puh khawh awk a si nain ni nihin nangmah le keimah nih kan chimmi politic ah cun ai telmi an si lo. Jesuh Khrih dawtnak phung tu in mizapi a kan hruaimi an si. Cucaah cun nihin ni ah pastor te nih kan dirhmun ah hin Bible he Jesuh Khrih cawnpiaknak he nun kan va thlopnak le nun kan i vennak ah i kalhnak zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw kan i ralrin bak ding a haumi cu atu lio caan ah cun Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh bantukin rul bantukin zeiti va fim u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u timi caan a si zong kha kan philh ve hna lai lo timi te zong kha ka van fianter ve duhmi a si. A hal ning duh ning in cun ka fianh kho bal lai lo tiah ka ruah. Sinatein kan cawnpiaknak dirhmun te he cute cu van leh ka duhmi si. Cun ka lung a nuam set lomi keimah leh awk zong khi si lo na amah zong nih a phi neih cang ko mi si na ka van rel ko la mu. A luancia thla hnih hrawng ah kan sang te ah i ṭhutpinak pumhnak kan nei. Evangelist pa nih inntek pa cu HBC Khrihfabu ah vanram kai ding 30 tal an um hnga maw tiah a hal. Inntek pa nih 100 tal cu an um hnga lo maw tiah a leh. A mak tuk tiu. Cu lengah Baptist cu nan ṭhut zongah he le paih in an ṭhu mithi he nan i lo an ti rih. Cucaah vanram kai ding tahnak le mithi nan si timi tahnak hi ka fiang kho lo. Zei bantuk cuailung dah an hman hnga ti. An cuailung cu rit ngai lai. Si khamnak kong ah vai ahohmanh Pathian nih nawl a kan pek lomi hi hallelujah ti bak ko si mu. Cun ti phu dawh si ca cun keimah hna nawl nei ning law nan lo viar lai si. Vai damiah hna hi ka hloh viar cang hna lai si. Pathian nih nawl a kan neihtermi si lo mu. A 30 te hna, 50 te hna, 100 te hna kan hei chim ngam rihmi hna khi cu kan ngakchia ngaingai i a biapi tumi cu Pathian nih a kan tahmi cuailung tu kha biapi lai mu. Jesuh Khrih nih a kan tahmi cuailung tu kha biapi lai i Bible nih a kan tahmi cuailung tu kha biapi lai i pakhat te a caan te si caah van tenh ta ko ning law Babylon pennak lio ah khan biakinn chung i sui hrai ngun rai vialte lak i zu hna an van din ah khan zeidah a cang bal kha? Kut ropi nih si lo maw, kut borpi nih vampang ah ca ai ṭial si lo maw? Ne te sia mene mene takel te bantuk phun khi se ka ba hat deuh vak lo ngai thiam la. Khatu kha ṭih awk si. E, minung le minung i tahnak cu na lungre rak thei hrimhrim le amah kha minung 30 le 100 tinak nawl a nei bak lomi si ti tu lawng kha ka van in chim duhmi hna si. Cun a donghnak kei cu ka dihter lawlaw cang lai i Khrihfa zumtu pakhat a thih tikah Jesuh Khrih biaceih hlan ah a thla a thlarau cu khuazei ah dah a um a ti. Biafak deuh chim ahcun ka thei lo ti ning law ṭha ko rua la dah ka ti. Vai sinain a tlangpi in Baptist kan zumh ning ka ti lai maw? Protestant nih kan zumh ning tu ahcun a tlangpi Protestant zong cu kan i lo cio hoi lo i nihin ah paradis ah keimah in um lai tiah ti tikah Jesuh Khrih sinah um cang tiin kan in hnemhnak tawn si i sihmanhsehlaw kan unau Roman Catholic nih cun purgatory timi in nei rih i mithi khua bantuk khi si le cu ahcun thlarau he ai din rih le biaceihnak donghnak biaceih tik lawng ah an kal cio lai ti ruahnak um le hi cu a phi taktak kan thei kho cio lai lo ti tu in let ko ning. Pahnihnak, Genesis chungah Pathian nih kanmah a mui keng in kan ser hna lai a timi hi zei bantuk muisam dah a chim duhmi si ti kha cu fawi tein let ko sih. A thlarau a thaw kha si. Pathian muisam keng kan sinak hi a thlarau zungzal nunnak nunnak a kan pekmi si. Ma cu saram nih neih khawh lomi te khi si tiin van let ko sih. Cun a donghnak ah Bawi Jesuh vawlei i a tlonlen kha minung muisam in maw a rak si, Pathian muisam in dah a si? Titsa ai cang kan ti ah hin muthla si lo cu. Titsa bak si. Asinain van nun nih a thomhmi si. Thiang Thlarau in a khatmi si. Pathian duhnak a kawl zungzalmi minung taktak si. Kan cuar tein a fah a tuar i kan mitthli tlaknak ah a mitthli tla ve i kan rawlṭamnak ah a rawlṭam vemi kan Bawipa a si tiin van in let ko hna ning law. Lunglawmhnak tampi ka nei i HBA cung zongah lunglawmhnak ka nei. Conference rak kaimi kan nu le kan pa vialte le online i a rak telmi vialte nan dihlak cung zongah ka lung ai lawm ti kha ka dir lio law law ah lawmhnak bia ka van chim i Bawipa tu nih thluachuah vanluhnak in pe hram hna seh law zaangfahnak tein biahal awk tampi Baibal ah a neimi nan si chinchin khawhnak lai Thiang Thlarau nih phun tampi in bia in ruah ko hna seh ti kha thla kan campiak ve hna. Ka lung ai lawm. Ah si pek kan i lawm. Nan biahalmi hi a ṭha tuk i keimah leh awk ah kaa tlak rua lo tiah ka ruah. I mah belte kan ruah awk a si rua tiah ka ruahmi cu ka hi MIT ah kum 13 ka um i MIT khi kan field a um, kan tlaihmi a um. Biakam Thar, New Testament ka ti, Biakam Thar a tlaimi Biakam Thar phoih bak an um. Kanmah nih an chungah tlangtlaknak nawl kan ngei lo. Biakam Hlun, Biakam Hlun phoih an um. Cun theology, systematic theology lei kha an um ve. Church history an um ve. Cun kanmah pastoral theology lei kan um ve. Pastor rianṭuannak ṭhithruainak kong hai mu. Mah tang ahcun CRE an um. Kei hi Biakam Thar zong ka si lo, Biakam Hlun zong ka si lo, systematic theology le zong ka si lo, pastoral ministry le a ummi ka si. Biakam Thar kong nan ka hal tikah hin Biakam Thar a cawngmi hna an theih tluk in kan leh sual hna kan leh sual hna lo si cun keimah tu ka ningzak lai. Mah ca cun atu i upek nih tlawmpal te a hun kan chimhmi thihnak nunnak kong maw mah kong te hna a si ah cun pum le thlarau hi ṭhen awk a ṭha maw ti te hna hi leh awkah kannih pawl ca cun a har ngaingaimi a si. Cun upek nih vun chim kan thi ah tah kan thlarau hi khuazei dah a um? Mah cucu Bible cawnpiak ning in maw na kan hal maw asiloah Lai nunphung sining in Laimi mit in Bible hi rel ve hau cu mu. Jesuh hi Laimi bak in rak chuak seh. Mu Hakha in rak chuak seh law Hakha i cu lio hruaitu cu Zathang Hrin si hnga. Zathang Hrin si hnga i Laimi nunphung ning in a kan cawnpiak ko hnga. Asinain vanchiat ah Judah nunphung in a rak chuak i Judah mi sining khan a kong hi ṭial le chim a si tikah khan kanmah mit le kanmah nunphung zong in rel a hauhnak caan kha tampi um ve caah hi kong hi Bible ning le kan sining kan nunphung kong he pehtlai in kan cawh phut i kan chim si ahcun caan tawi tuk ah a tawi tuk in kan chim lai caah nan lung a fiang lai lo i nan buai chinchin lai. Nan ṭin lai i zanriah zong nan ei kho lai lo. Mah ca cun mah kong tu kha cu chim loin um siseh law nan hun kan ngaihthiam mi kan i lawm ka vun rel ta lai. Pathian nih sunparnak co ko seh timi nan cohlan duh lo cu aw a poi taktak ko ti si. Asinain kan ngaihthiam ko hna. Kan pastor te nan si caah ah kan i lawm bak. Kan i lawm bak. Te ko te ko maw kan i ngaihthiam ve ko hna cu. Kanmah nak ah biapi deuh cu Pathian ngaihthiam ka biapi deuh. Nain a vun ti mu, a si ahcun Pathian min thangṭhat si ko seh ti hi tah a poi ah nan chia hoi lai maw ti ka si. Ya, Pathian min thangṭhat si ko seh ti cu a zei hmanh a poi kan chia lo eh. Yan a poi tuk nan ruah nan mah nih a hman ning cang kha ka chimmi ka si maw? A poi lo. A ning cang te hi kanmah nih mi cawnpiakmi lawng si loin kanmah tein caan pek i dothlet kha hau ve. Pathian nih kan zaangfah ca kan rel kho dih cu. Zapi te nan dihlak caan nan rel kho dih. Nanmah te khan dothlet pau la ṭha lai timi te kha si. A dang cu zaangfahnak tein nan hun kan hal ciami lawng te kha si hi. Cun kan fale siang kainak kong nan hun hal i zaangfahnak tein Pathian min tein kan nawl hna. Maw? Hi cu kan chim lo a ṭha men lai. Maw? Tulio kan thil sining a pehtlai in private school ah chia khomi nan um, chia kho lomi nan um. Kannih cu kan chiah khawh lo caah kei ka fale cu cu sin tein kai ko timi te kha a thli te thawng kan thanh hna. Kha a thli tein ka chimmi ka si ei. Na thei ma thei lo dik. Cun a thli tein ka chimmi hi a thang khun rua ka ti. Kha kha a dih dengmang ti si. Hi zong hi chim ciami ka si i vei a si cu upek le keimah nih kan kan in leh khawh lomi hna thil tampi a um. Mah kha cu kan in leh lo hna ṭha ko ti kha nolh ṭhan ka duhmi ka si. Hika zong hin nan vun timi cu min minung kan thlarau hi pum he aa ṭhen kho maw? Eh lo bak si. Pum aa ṭhen cun thih bak ka si ko. Nunnak timi zeidah a si? Nunnak timi zeidah a si? A tawinak kan chim cu Pathian nih a kan pekmi thaw te kha si ko cu. Cu thaw cu khika dah um? Paul bia kan i hlan si ahcun tlak in sermi pum chungah a um. Hi pum hi limit a ngeimi si. Kum 80 kum 90 cu a rawk ko lai. Asinain a nungmi thaw kan timi cu a um mah te kha nunnak kan timi te kha. Hi kong hi chim ah hin a buai tuk. Soul ti zong um, spirit ti zong an um. Mah ta cun hi kong kan chim ah hin cun vok thah i tha tein mu mifim deuh pawl he i ton i biaruah bak kan hau. A sawsawh ceih awk ṭha mi a si lo. Tunai upek chimmi ah khan evangelist pa chimmi ah khan kei hi vancung kai ding kaa tel ko rua ka ti. A 30 lakah. Si. A chimi si caan kan ṭhut bak. Kan ṭhut bak. Nan voi zeihmanh zei a thei lomi ka cu ngaihthiam an hau cu. An theih lo ca khan ka ti kan an chim sawsawh mi ka si ve i Jesuh nih ka pa zei kan tuah ti an hngal lo an sullam ngaithiam ko hna ti bantuk khan ngaihthiam hau cu ta. Ziah nan nih HBC nih kan ngaihthiam peng hna mana pawl kha. Cun hmailei zong kan ngaihthiam rih ko hna lai. Ya cun an lung a fim tiang maw an lung a fim tikah cun kanmah sin an ral an kan nawl te ko lai. E ka rak hruh lio lingcing i ka rak chimmi kha ka ngaithiam mu kan ti te ko lai. Cucu an hruh lio caan, an lung a fim lo lio caan i an chimmi a si caah khan HBC Khrihfabu zong nan lungfak hlah seh. Maw? Lungfah ding si lo. An hruh rih ca si. Nan fa kan fale an hruh lio ahcun nu le pa nih ngaihthiam pe hauh cu. Cu ma? Mah ca cu an hruh lingcing a si caah khan ngaithiam rih ko hna usih, thlacam piak hna usih ti te kha pe ka duhmi si. Kha nan halmi hi a tampi nan cheukhat i nan cawh dih ve tikah khan zapi hmai i leh awk a ṭhami a um, leh awk a ṭha lomi um. Mah ca cun a ruah zia kan thiam ko u ti kha nawlpat kan duh hna. Hi upek nih chim cang. Tutan hi kanmah unau HBA nih a voi 88nak Bible Conference ah an tling kan tlak lo bu pin cawnpiaktu ding in nan kan sawm ve. Thla nan kan campiak na Malila nih Pathian nih lam a kan hruai ni thum chung nuam tein caan kan hmang kho hna. Kan khua caan chiat lio a si nain kan kiangkap ah kahdohnak le zei thawngpang zong thei lo tein Pathian nih caan a kan hmanter. HBA kan pale an cung nan cung zong kan i lawm. A rak kai khomi hmunkip ka kip in a ra khomi rianṭuan hawi hna, zumtu hawi hna nan dihlak cung zong kan i lawm. Kan unau kan chimmi hi a tling hrimhrim lo. Hinak tling deuh le ṭha deuh zong in chim khawhnak caan a um sual si le hmailei zongah tonṭhannak le hi bantuk biaruahṭinak cawnpiaknak caan zong Pathian nih kan serpiak ṭhan te ko seh tiah chim buin ka. bia ka donghter. Nan dihlak cungah kaa lawm. A buai tuk e. Ah, kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih lam a kan hruai, biahalnak le bialehnak zong tlamtling tein kan tuah khawh caah Pathian min kan thangṭhat. Tu cu HCBA General Secretary Reverend Chan Peng Hmung nih lunglawmhnak biatawi a chim lai i cu a chim dih tikin kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i HCBA ci a thlun a simi Reverend Joel Nawl Cung Lian thluachuah peknak in kan caan kan rak donghter te hna lai. Pathian nih lam a kan hruai, a kan umpi. Tutan thonghnih le kum 23 HBA Bible Conference tluang tein ni thum chung kan tuah khawh caah kan i lawm. Nikhua ṭha te a kan serpiak. Khua caan ṭha te le dai tein a kan chiahpiak. Nuam tein ni thum chung Pathian bia kan cawng kho hna i biakinn khat tein hi bantuk sunglawi tukmi tonnak caan kan hmuhmi cu kan diriam taktak. A dih lai zong hi sian a um lo. Kan siang ve bak hrimhrim lo tu hi. A caan kan rak suaimi hi pathum le a cheu hi kan thinlung ah rak suaimi si. Ca kan ṭialmi tu khan pahnih le cheu kha si mu. I ca kan ṭialmi kha zeicahdah te khan kan ṭial tiah cun khua lei nan ra lai i kir an duh lai tiah kan timi te si. Atu kan caan ning tein kan vun kal kho i pathum le cheu in kan vun dih ko lai ti kha kan i ruahchan. Kan caan ning te le kan cawlcangh ning tein a ṭha bik a kan hruaitu Pathian a si. Pathian cung zongah kan i lawm i a min zong kan thangṭhat i hi bantukin caan khel chung te ah caan a kan hmanpiaktu vialte hna a kan cawnpiaktu siseh, hla kan sakpiaktu siseh, devotion a kan hruaitu si hna seh, tluang tein ni thum chung program ning tein a kal khawhmi cungah hin kan i lawm. Upatnak zong kan i pek hna ti kha tutan kan conference chung i vun langhter tak kan duhmi te a si. Sinain nihin hi a dih cang kan ti nain dih rih lo. Thaizing kan i pum rih lai. Zanlei zong kan i pum rih lai i Pathian thangṭhatnak in nithum chung zan ah i pum kho hlah hmanh usih law thaizing nuam tein kan dihlak kan ra ṭhan lai i cun zanlei zong kan ra ṭhan hna lai. Caan rak pe rih u ti kha vun in sawm chih kan duh fawn. Nithum chung te ka thinlung ah a cam bakmi cu siangbawi te ka thei hna lo nain siangbawi te ka ngai tuk hna. Rora a si tiah kan ti i 88 a luan ciami chungah khan an rak kan thawkpimi si. Mah lio i an saduhthah le thla an rak camnetmi hi rawh a siang lotu Pathian nih a kilven zungzal, a cawm zungzal, a cawm ve bantukin Khrihfabu a kan cawmtu taktak program a si i kum thum chung a vun i dinhmi hmanh kha a pam taktakmi a si. Kan khua caan ruangah ai thup, ai nawk, tuah khawh a si lo. Sihmanhsehlaw tu kum ah Bawipa nih a kan onpiak ṭhan. A kan timhtuahpiakmi siangbawi te nih ro an hun chiahmi le thla an rak camh nenhmi cu kan ca hun on ṭhan tikah hin a sunglawi taktak. Keimah nih hei cuanh ning ahcun kha lio caan i siangbawi te sin i Bible conference, Bible cawnnak an rak ngeih ah hin lamhla pipi an rak kal hi kan kan cawnpiaktu nih an kan chimh bantukin kan ram a rak kau tuk. Zarhkhat riak hna rak kalmi a si. Mah lio ahcun cit awk an ngei lo. Seite i bei in an kal lai te kai cu ka ruah ko. Bek zong rak ngeih dawh an si rih lo mu. Puan tom te an i ken, ihphah te an i ken, riahcaw te an i ken. An caamnak hmun paoh ah a va caami, a kalmi an rak si. Zeitluk in dah har tuk in Bible ca an rak fuh te. Pathian bia hi zeitluk in dah an rak kal hnawh i an rak fuh ti kha fiang tuk in tuanbia nih hin a kan chimh. I Bible ca zong an rak ngei lo kan theih bantukin kan ngeihnak hi 46 lawng si rih cu mu Bible ca hi. Bible ca ngei lo tein an theihnak theih duhnak hmun te an rak fuh i har tuk in an rak kawl ve caah rethei tuk in an rak fuh ve caah an nun ah hin a rak nung tuk i Bible cu an nunnak a rak si. Sihmanhsehlaw kan hi kan chan aw vei hramthok lei ah ka chim cangmi te ka vun nolh ṭhan lai te. Nihin kan chan ah hin Bible ca kan ngeihnak 46 si cang. Lai Bible thiang maw training kan cawnnak 80 le kum riat a si cang. An chim lengmang bantuk kan theihmi hi a tam tuk, kan thiammi hi a tam tuk, kan relmi hi a tam tuk. Cutluk i kan thiammi le kan relmi a tam tukmi chung tu ahcun Bible kha kan nun uktu ah ai cang kho ti lomi khuaruahhar tuk khi a si. Kan nu kan pa hna nih cun an nun bak kha Bible a rak si. Nihin kan ngeih hnu le ṭha tuk kan thiam dih hnu ah hin aho cio paoh thiam tah thiam bang kan tah dih khawh, kan thiam kan chim kan rel dih khawh nain a nun taktak kan baunak kong kha nihin kan tlangtar nih hin le kan cawnnak nih a vun a vun kan theihter tuk i kai lunghmuih taktak. Tlangtar HBA nih kan thim lo. Pathian nih a duhmi a kan chimh te lai te kan bawh ve hrimhrim. Tlangtar kan thim piak hna lo. Anmah kan sawmmi kan chimhmi na kan sia te an rak i thim bak i an hun chim tikah ai tong thiam taktakmi topic pahnih tutan hin an kan chimh. Kan ngaih tikah aho cio hmanh kan vuai lo. Kan di ke ngol lai kha kan di riam lo nawn kan kir lai tiah ka ruah. Ka theihnak ah ninga ning kan tuah piak zongah kan ra peng ko lai tiah a kan timi zong kha tu hi nan van i lawmhnak khan nan chim i saupi cawn len le rel len kan duh nain a caan chungah nihin kan zarhteni a dih ding kan rak timhtuahmi a hung dih. A chim duhmi taktak ah hin Bible ca kan thiam ning le kan rel thiam ning, kan nun kan i cawm ning hi a ngaingai te cun ruah ṭhan a haumi cu kan nun hi camping le crusade le maicam ah kan cawm i a ṭha ngaingai. Bible conference cu um ve lo ca mu kan va cawm ko i a ngaingai ti cun camping le crusade le Bible conference kan timi ai dannak tunai a vun kan chimh. A ngaingai cu kan hung cawmmi nunnak a cawm kan thiamnak ding caah kan chimtu cu Bible conference a si. Ma cu Bible conference nih a kan cawnpiak ve lo cun kan nun camping le crusade a kan cawmnak le maicam i kan i cawmnak khi a mui ai dawh kho lai lo. Mui dawh lo a chuak lai. Thiam tah kan thiam i thawi-tenh kan thiamnak tete hi Bible conference nih hin a kan cawnpiak i a kan chimhmi si. Cu vialte cu thawi an vun kan tenh piak tikah tutan hi cu kai cu ka lunghmui ngaingai kai lawm tuk hringhran. An cawnmi a kan cawnpiakmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Nihin kan cawnnak ah hin kai lunghmuih ngaimi cu kan nu kan pa tling te nan um. Hakha khuachung in a ho hlei va hlam awk an um ti lo tluk si mu. Hi hi a thluak le a thinlung nunnak pi a tlai dihtu nu le pa mithmai nan tling. Hi vialte nithum chung nan pekmi caan hi a lak hrimhrim lai lo. Kanmah nu le pa pinlei ah khin ngak mino run hmanh hi bantuk program vun suai piak chap haumi si rua tiah a ka ruahter ngaite. E 90 le kum khat kan pa kha 90 le kum khat si tiah an ti ti. Amah bantuk upa tampi kan i tel. 90 le kum khat hna nih nithum chung thei ngai in cawn le ngaih timi cu sunglawi taktak kan pa le upa hna nan cungah kan i lawm upatnak zong kan i pek hna. I kan caan hmannak hi a dawh ngaingai an kan ṭhithruai ning le an kan zohkhenhnak tete a bik in tlun inn a kan onhtu HBC Khrihfabu hi an re thei taktak namchan in tuahmi program si. HTBC in rak thawn chommi si. Caan karlak te ah an vun kan timhtuah piak i tutan ah hin an re thei ngai in nithum chung minung a thong nawn rawl dak timi hi kan ei lio cu pakhat cio nih kan ei nan ti a ei a thong nawn kan si tikah khan zeitluk in dah an re va thei lai an tha bat lai an rawl kha thawt ve beh beh tikah te tam taktak ke ke hin cu tam taktak ka ei lengmang mah bantuk rawl kha mah zatzat rawl ka ei tuk tawn lo chun cu ah hin sinaten tutan hi a thaw tuk in ka ei i an cih te hmanh kha thaw tuk ee vei HBC rawl an chuan ning le an timhtuah ning nubu pawl Khrihfabu nan retheihnak nan thabatnak cungah kan i lawm tuk caan karlak i nan timhtuahmi cungah Bawipa nih nan retheihnak hmu seh le thluachuahnak pe ko seh ti te kha kan thlacamnak si. Cun hika a thang zong tlam na van kan tlinter tuk kan i lawm dok tiang te inn lo te na kan tlangtlakmi cungah kan i lawm. La kan sakpiaktu kan fale pahnih Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Tutan ah kan cawnpiaktu hi cu kan pale taktak kha an si hna i Pathian nih kan HBA ram caah nulepa dirhmun in a hman cuahmahmi hna an si. Tutan kan tuahmi program chung hin laksawng zong zeihmanh kan timhtuah piak hna lo. Tulio thawngtha le kan program kip ah a man a fak tukmi vialte zong hi HBA nih hrawk kho ve sila ti zong kan duh. Khi a man lawng tein tuahmi thil kha HBA nih hrawk ko si law man fawi deuh tein ai biatakmi nunnak tu kha kan ram ah hin cawl ko seh law ti khi kan duh. Laksawng zong kan i tuah piak hna lo hi mu. E kan fale vialte mu tihin dai tein kan um ko lai. Ruahzia thiam ko seh law ka Pathian bia man fak tuk i a vak cuahmah mi zong hi HBA mitin cun ai dawh lo ngaimi a si ko ti zong kan hmuh chih. Man fawi deuh tein cawlcangh khawh kan i zuam hna lai i ruahzia nan kan thiam lai. Pathian nih kan hawikomhnak dawh tein caan a kan hmanter. Pastor te zong tampi kan rak kai hna i hi vialte caan kan pekmi le nun kan i hrawm i nithum chung khaihmi pekmi Pathian bia hi kan HBA ram ah a nung in a ṭhawng ve hrimhrim lai ti kan i ruahchan. Nan diriam hrimhrim lo. Biahalnak tete nan ngeihmi zong khika lei in thawh dek mak a duhmi kha kan i hmuh ko hna. I sum rih ko usih. A herh ahcun hika hin cun sawm khawh si dawh si te lakphak ti dawr ah mah zong kha hei sawm khawh i bia te zong va ruah khawh ding kha caan hman khawh si ko. I saupi kan vun chim ti lai lo caan vun dih cang i pathum le cheu kan vun dih lai kan timi si caah nan dihlak cung kan i lawm. Pathian nih nan dihlak caah thluachuahnak nan pumpak sin hrimhrim ah thluachuahnak an pe hna selaw nihin kan tuahmi hi HBA ca hrimhrim zongah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh ti te kha tawinak in vun langhter ta ka duh. Tampi kai lawm.